Kei le, um talou Pu M Ngamlun bepa kahin, kamin hi Ngamkhomang ahin. Pu M Ngamlun hi Pu Thanglun le Pi Ngaikholhing cha chapa anina ahin. Upa hi le, mi tobang behseh lou ahi jeh in, agollhan lai in dammo in ana thi tan. Chule, ama hi Pu M Ngamlun hi 1964 kum a chu ana peng ahin. Pu M Ngamlun hin, um talou Pu Otsei Touthang toh Pi Hatneng Touthang, achanu lah a alhum pen Nu Nemjavah toh hin 1981 kum in hinkhoa kichenpi dingin ji in ana kipui in ana kicheng lhon in ahi. Amani a kona Pathen gopi chate hi le pasal li toh numei thum anei lhon in. Ahile, achate hi tuhin ajinei, atamjo ajinei doh tan. Nungah khat bou aumin. Achate a kona tute, ama min lo anei mong mong hi mi nga alhing e. Chule, ama hi adam laiya, houbung sunga manchah thei tah, houbung lamkai a ana pang jing, houbung secretary adeh in, Sunday school SP ti ho in, ahilou le oja, Sunday school oja ti ho in, ana pang jing in. Khosung houbung sung ngailu mi ahin, chule ama hin education lampang nasatah khohsah mi ahin. Adammo hung kipat til a, alhahsam lheh vangin atute ho jong hitichun sun le akou khom jin, lekha hil thei chan in ahil jin. Tichun atute jong angailu mama jengin ahi. Tichun, homtho umtah, pamai umtah ahin, vangset umtah in ahung dammona, hung san chet chet ta lhon in, insung mite, atu acha, ajite, angailu chengin, jen thei chan in akijen in, ahinlah, vangset umtah in, damdoh jou talouvin, nisim 5 lha 6, kum 2025 ni chun, Thursday ni chun ahinkho ana bei tan ahi. Jou teng le, a inneipin jong houlimna hin nei intin, chule ama adam lai video ho chomcha ana vet diu hinte, kakipah e. Keima hi Nu Nemjavah, aum talou Pa M Ngamlun loinu kahin, kum 1981 in kana kicheng lhon in, Pathen jal in nupa hinkho phat sotpi kahin mang lhon in, nomsel in hinkho kahin mang lhon in, ahinlah gelphah louhel in ka inneipu hi dammona achunga ahung lhung tan ahile, jen thei chan in hospital a lha 2 lhing ding kahin boipi in ahinlah, damjou talouvin kum 2025, lha 6, tarik 5 ni jingkal in pung 5 makhai vel in, keima le achate atute ho jouse dalha in, eingailu uva athisan a eilhatdoh pau Pa Pathen kom atonsot mun ding ajon tan ahi. Hiche toh kilhon hin adam lai hinkho thusim ho hi kin jong themkhat kahin seinom in, ka inneipu hi adam lai nikho a hi mi thagum, mi lungchang tong ahin, bollel tohlel jong aneipon, khosung houbung sunga jong miho, gollhang chapang khangdong hon jong gin le ja in aneiyuvin, khonu khopa in jong kisonpi tah in ana neiyin ahi e. Chule ama hi service neilou ahi jeh in thagum in thingtum, songtum ana dom in, achate school kai ding khohsahna jal in thagum pen in, inchen khosah ana sem in, Hiche toh kilhon chun tuhin mi phajou hiu jongle achapate lah a, atahpen pa Lhunzangam hi agolhen hoi laitah in ina mol liamsan tauvin, anina pa Haokholen hin athagum in apa bangin inchen ahin sem kit in, athumna pa Lhunminthang hin ahile BA achaiyin ama hi Bangalore langa natong in ache in, tuhin Lamka khopi a neh le chah kiholna tokan heltham, samchenna ho ahong in, hiche ho a hin neh akihol ahin, aneopen pa Mangthengin jong hin thagum a louna po atoh a, hitia hi kiabah a inchen asem ahitai. Amaho atahpen pa in eidalhau jongle amaho changtum a kon hin Haokholen hin cha numei ni le pasal ni aneiyin, Lhunminthang in cha numei khat le pasal khat aneiyin, Mangthengin in cha numei ni le pasal khat aneiyin ahi. Hiche ho hi ama a kona, achapate a kona tu anei ho chu ahin, numei ho hi ahile, atahpen Lhingneichong ama hi tuni chan a hi insung le a u te, anu te, apa te khohsahna jal a hi inchen khosah sem a tuni chan a hi, akah le Singapore a che a, akah le Bangalore a um a, sum le pai ahol a, hitia hi hinkho aman ahin, aji nei naipon, tun jong sum le pai alo in ama losa a hi inchen khosah kasem nalai u ahin. Chule anina nu Ningjahoi hin cha pasal li le numei khat aneiyin, chule athumna nu Maneilam hin cha numei ni aneiyin, hiche chu kei le kaneipu a kona pasal li le numei thum kanei hon thusim themkhat kahin sei ahi e. Kaneipu hi adam laiya mi hattah ahin, mi thagum ahin, hijeh a chu ama jong ahat lai, aphat lai ho jouse hi aji acha vahna a ahin man a tu alhahsam nunga hi dammona, haikhop lou, chopnet, sungnet in apha a, hichan geiya hi kaboipi vang uva damjou talouva ahinkho hi mollem ahitai. Chule kaneipu hi adam laiyin ama jong hi kuva, bedi, churuk, phaini ho nasatah a ana neh ahin, ahivangin ahung pengthah in, akisemthah in, GMFDI muna counseling a ana jaovin, hiche a konin Pathen, hingjing Pathen chu atheng ahin, atheng penpa Pathen chu ka Pathen ahijeh in, kei jong ama banga kathen ding ahi tin, hiche ni a pat chun thenna hinkho amangin, athi ni geiyin thengsel in kitahtah in hinkho amangin, kei jong hiti chun Pathen min jal a kavaikon ding tengle taona eimanpi jeh in kei jong lungmong sel in kavaikon jeh in, tua hi ama in eidalhah phatna hi kei jong nasatah a kalunghem ahin, ahivangin kei lunghem sanga Pakaiyin ama hi van khopi a nomtah a choldo dinga alah ahitan, hijeh chun kangaito ahile, tahsa phul kadou vangin lhagao phul vang kadou poi, kalungmong sel e. Tuin jong abei nungin alim le amel ho kamu tengle kalung among jeh in, Pathen a kona lungmonna dihtah anei jeh in, kei jong lungmong in kaum e, Pathen kathangvah e. Adam lai sunga kahinkho man dan ho, thing jong kapukhom jiuvin, Chule hon sung dunga theiphung ho jong kalou ji uvin, hinkho nomtah in kana mang uvin, gentheina hahsatna, neh le chah ana kihol thu jongle, lungmong lhamong in hinkho kana mang khom uve. Ala deilhen chu ahile, insung maicham kasem teng ule, sochatna kong nikhat kaltou ding ti hi alheng jin, chule anina a chun Pakai ogin khu ngai uvin leiset a mite ti jong hi ana lheng nom kei jeh in, maicham kasem jiuvin, kin khong kateh jin, ama in laphal asep jeh in, insung maicham kana sem ji lhonin, kachate kana lamkai ji lhonin ahi. Jachatna kong nikhat kaltou ding, Jesu sochatna kong tol ahi. Kong sunga chun namtin kimsoh ding, apuilut ding vansung gam Jachatna kong nikhat kaltou ding. Jesu sochatna kong tol ahi. Kong sunga chun namtin kimsoh ding. Apuilut ding van chung gam nom a. Chu gam a lut dingin, chu gam a lut dingin, kong a chun hung kal u le nao. Ka pau exercise ka lahsah ahi. Tuni tarik 17, jingkal pung 8. Ka neipu adam ding ka dei behseh a, exercise ka lahsah ahi e. Ama jong dam ding adei mama in, inlang che ding ka tha hon anom in, ahivangin ka dam thei hon lou jeh in inlang ka jon thei hon poi. Tuni tarik 17 lha 5, jingkah Taptol sunga ka neipu exercise ka lahsah ahi. Khosung mite ho, ana musuh kei uvin. Hichan hi ka gei hon tai. Damsel a ka hung doh thei hon na dingin nei hin taopeh jing uvo. Khosung, houbung sung ho. Ka taonau ahi. Ka neipu hi alal phat na tou ahi te. In na ko ve. Kong a hung kal un mi chonse te. Zion gam jon ding kong dang um lou. Phat hom in hung lut in kong sunga. Chu gam a lut dingin, chu gam a lut dingin, kong a chun hung kal u le nao. Chu gam a lut dingin, chu gam a lut dingin, kong a chun hung kal u le nao. Kaina sochatna kong chu chele, hung kile lou ding ko jongle chun, Zion gam nom em lamkai ta ding. Nang na ka ding twikhanglen gal a. Chu gam a lut dingin, chu gam a lut dingin, kong a chun hung kal u le nao. Chu gam a lut dingin, chu gam a lut dingin, kong a chun hung kal u le nao. Dam. Mong selin ta ba. Mong selin, selin. Oh. Vietnam. Pa. Oh. Opa. Nang dei banga hinkho kahin man diu. Kani jong kahin suh pah u. Opa. Oh. Opa, opa. Opa. Nang kan tu louna ho um pah le opa. Ka u ka thum ding jong. Nei ngaidam doh na po. Lalboi, hung ta, na pu hung ki, hung ki. Mama. Kipah tang. Kipah tang. Keini hi ana am le. Ne, na, ne. Ayo. Ei pao le nam chapa. Pathen in eiho pao ipi u chu. Na. Pa. Ihe na mo pa. Ihe na. Ihe na am chu hi. Thim hoi na. Thim hoi. Thim hoi na. Ihe na am ati. Hoi tang, thim hoi jong. Pa. Two. Oh. Ka pha chu. Lalboi, Lalboi. Na. Lapu em, lapu. Lapu, okay. Lapu. Zion gam nom em lamkai ta ding. Nang na ka ding tui khang len gal a. Chu gam a lut dingin, chu gam a lut dingin, konga chun hung kal u le nao. Chu gam a lut dingin, chu gam a lut dingin, konga chun hung kal u le nao. Konga chun hung kal u le nao, chu gam a lut dingin, chu gam a lut dingin, konga chun hung kal u le nao. gama lut dingin, chu gama lut dingin, konga chun hung kal u le nao. Chu gama lut dingin, chu gama lut dingin, konga chun hung kal u le nao. ta chu. Na. Kile lou ding ko jong le chun, lut dingin konga chun hung kal u le nao. Chu gama lut dingin, chu gama lut dingin, konga chun hung kal u le nao. Sochatna kong nikhat kaltou ding. Jesu sochatna kong tol ahi. Kong sunga chun namtin kimsoh ding. Apuilut ding van chung gam noma. Chu gama lut dingin, chu gama lut dingin, konga chun hung kal u le nao. Chu gama lut dingin. Hilai muna, i meipa ni dalhahna chung uva hung kalson ho jouse a dinga, phat mang nom ho in, phat hi nahin man jing thei u ahi ti jong kahin seidoh nom in. Ajou teng le hilai in phat mang nom mi thum amin, chua hile keiman baro ahung lhin lang le khun hin kouving katin. Ahivangin phat man dinga thum lou koi tabang, ana thum man lou mang nom um jongle, tu kah la phat hung che jing ding hile chun phat iman thei jeng u ahi ti jong chu kahin hetsah ahi ve. Gol lang ho khat le ni hung vin lang, veranda lang a hin lupsah talou khat phante. Ajeh chu tuna hung ho jouse bonchauva thi uma ngailutna sangpen mangcha hung hi diu chun ibonchauva imu uva laisah khom diu chu ahin, chomcha chadon toh hung ngai diu tin nang hi, kigottohna phat ni mang lou khat phante. Tia i sopiu, i upau, naopau, i pu, Ngamlun, ama, i nei dalhana chung uva, sah le lhanga, u le nao, pi le pu te ho hiuvin, nungah gollhang hiuvin, hitobang phat pha ho, thiu thei dinga, hung kalsong jouse, masapen in, ka janau le, ka ngailut nau, Pakai min in salam kahin bol e. Kei hi, kihe jong nam diu ahin, helou jong nam diu ahi. Hiche naopa Ngamlun insunga hi, anaote lah a Thinneikim. Thinneikim chu kei insunga hung lut ahi. Kei chapa atahpen pa toh kicheng ahi. Hichun, ipi hiam tuni nikho hi, Ngamlun inaopau hi, ahinkho man dan le, ahilou le, ama ahin dan mong mong, ivet na hile, mi vangpha, tuni hi mi vangpha hi kati nom in ahi. Ajousun ahinkho thusim kana sim in ahile, hilai chu amani hi, marriage vang ham, hilou ham, ti vang chu kahepon. Chule, tulai a Christian te marriage hi, second marriage kibol ahi. A program ho a hi second marriage ahi jongle, hoitah jih ding. Ahilou le, holy marriage ahi jong jih ding. Program ama hinkho thusim ahi. Hichu kasim in. Holy marriage ham, ahilou le, second marriage ham, kahepon. Hijeng jongle, tuni chan geiya hi, mihem kiti hi, tua hi vatoh jouse jong hi, kho ni kho thum a hung cheng sang ngen jong ihi mai thei. Gal jeh a kijam loi, gal jeh a kichon loi, ahilou le, ipi ham khat jeh a kichon loi, kho dalha a, apenna gam dalha a, mun dang dang a kathi a, mun dang dang a kakivui tamtah in. Hichun Ngamlun hi mi vangpha ahi kati nom e. Apenna mun Matalam le, ahung khanletna jong Matalam le, ahoubung jong Matalam le. Ahile, hiche sunga ama kum 61 hinkho aman a, hilai mun a khomite ho, chule jet le vei a u le naote ho toh thi ni manna a, hitobanga ama op thei a um hi, mi vangpha ahi kati nom in ahi. Eiho hi, mun tin gam tin a, tun kei jong hi Maokot, East District Maokot a cheng kahi. Ahile Maokot a pat a chu Songphal kajot e. Songphal a pat a chu Phailen, hilai Phailen kajot e. Phailen a pat a Chengkon kagei kit e. Chengkon a pat a headquarter kagei kit e. Headquarter a pat a Tuinong kagei kit e. Tuinong a pat a ta Kaprang lang Kipmun lo. Hilai chu kagei kit e. Thite le mi vangse kahi, kho kabol vanga chu. Kakhomun chu, kapenna chu hilai ve Maokot. Hiche lai mun a u le nao ikihetpi ho jouse toh kikhen a, gal a tol a kikhen jouse mun tina kichehsah u te. Tuna hi Matalam le na Ngamlun hi, aneo a pat a ahung khanletna, aloi apai, agol apai ho toh ahung chenkhomna, ahaosa, village authority, hen lang, ahilou le, khosunga, houlamkai ho hen lang, higan bun hen lang koi hen le. Aneo a pat a kivop kivop ngen chan. Hiche lai mun ta, mun chu ba thilou ba, ama, ahi mun mong mong a, athi hi mi vangpha ahi. Hitobang hi mi kikhah ding ahi. Hichun, ama hi, athusim a jong hetauvin, authority lam a jong pan ala in, houbung lam a jong pan ala in. Chule, Pathen lungsetna jal in, cha le nao jong, tu le cha jong, tamtah anei tan. Pathen in atepna nikho chu hing bou ahi. Tua ni kham thei pouvin. Hichun, tuni hin, atu ahilou le ama kona hepi hepu ti ding jong hi tamtah um ahitai. Chule, Thi kiti jong hi, itehsetna, ithi a, ahilouleh iji jong chu tehse hi kit nalai. Hia chu eithi ding. Iji hinkho man ding dan chu igel lai le, hiche chu mihem a dinga ahangloi khat ahi. Thi kiti hi koimacha akipah le athanom koimacha umlou ahi. Tunia hi amaho dinga hi, tuni hi thi kiti hi, tehse hon gul chu khalou, gul gu hepoi ti. Athi khalou te vang hetlou ti. Athi kha te vang tuni hin hetsoh kei diu. Koi ipi sei hen lang lhamonna sei jong le, ilungthim a chu athipa bou kigel a. Isopinu ahilouleh inu ipa, ama bou chu kigel a. Hinkho kimang tamtah kium. Tuna jong hi, ipi chu te jong le, ama dinga hi Pathen in atip, ikho chu ding ahin, eiho ni kham thei pouvin. Hichun adalhah insunga chate naote ho ihiu, tute ho ihiu. Chule ajeh hin, hoiya kona eihon lungmonna imu diu ham iti a le, Pathen a kon teng le lungmonna kimu lou ding ahi. Hia chu Pathen a kingai teng le, Pathen in lungmonna eipeh ahi. Ti hi, mi jousen, tuna hi, he jong umlou, um diu ahin, helou jong um diu. Atite vang hoitah kihe ahi. Hijeh chun tuni hin, ikona tiuvin, ingailu uvin, ilungset uvin, ikhoto uvin, ahinla, eiho lungset khoto hi achom ho lungmon hi ahipon. Pathen ahet uva, Pathen a kingai uva, Pathen chu lhakang lou a um teng lou, amaho lungmonna Pathen in apeh ding ahi. Hijeh chun, ama jong, jong khat na, cha le nao tu le cha tamtah nanei tan. Hia chu, athisa chu igel gel a jong le, achom talou ahi. Hia chu, Pathen a nakingai a, makho ding joh hi, itile, inchen louchen, ahilouleh, lungmon lungmonna, katu kacha, ahilou kahin kakom toh, iti kakingailutna, iti kakilungset ham ti ho chu. Hiche chu, nanga nia poimo pen ahi. Tuni hin, ijat kisei jong le, lhasetna chu, ahilouleh, ipi ham, thi ni man ni ahi chu. Ijat kisei hen nanga dinga chu tuna hi, kanal hi sun chu hiche chu ahin, ahi jong le, tuna na u in kakit nom pen chu, henge athi, athi tai. Hijongle, ahing changse kingailutna ding pa hi, Pathen a kitilkhou ding, lhagao lama kitilkhou ding, tuihoi ding ti pa hi, eiho dinga thupi pen ahin, hijeh chun, nang jong lhaset, muiset bol dan lang, insunga hi itile, inchen louchen joh hi, ama um ta hih jongle, iti kasem a, iti kabol a, katu kacha ahilouleh kahin kakom toh, inchen louchen ho hi, mite votdon thei a um tham ti pa bou hi, nangman nakigel dingin katemin. Tuna hi, keiho insung, tile Telsing insung tinge. Phungpi kiti le la kha loi ong. Masanga chu phungpi, phungpi kiti ahi. Ahinla tua hi insung iti diu e, ati kit a, insung. TSIK. Tutua hi chairman kahi. Hichun tuni hin isopiu Ngamlun, ama hi ngailutna le ahilou homtona jal in, insung min pon khat kaphun uvin, hichun keiho insung kaloi ho pai ho jong hi kin nei ngen ahilouleh ahung sun jong hi numei nao vop ni le pon khu kiti ho hi, ahilouleh thingkeh songkeh kidong ho hi, pu le pa ten achang e tiuvin. A member chanpi ho jong hi, tulai hi, aboi atam in. Hichun, amaho thakhel in khotupa ama, Pathen in hin hung katin. Hichu phungpi mina, ahilou insung mina kan hung hin tin. Hichu tun MP pa hung le phan te. Hichu le ka phan sa hi te. Tunia GCC hi bonchauva thiu. Lamka lang hin thigal, thigal tiuvin. Ipi kiseina hi Thadou pao hin thigal lam po. Eiho hi kinom le kida le government recognize dungjuiya chu Thadou ihiuvin. Thadou pao a chu tunia thi ho jouse hi thiu mai. Jinga pansa, koi khang ve hijongle, ahung ho jouse chu thi tui bu. Hichu heu hitin, kasei masanga chu. Tunia kakhohsahna thu themkhat kasei nom ahin. Tunia thipa hi, kei dingin kachanu tehpu ahin. Hiche kachanu hi, ama hin pate nga anei jin, pate nga lah chun, mi thum in eibeisan tauvin tuhin, ama hingpa le kei bubu hi kahi tan ahile. Chanu changkhat ahi, chapa changkhat kiti ho hi, chate dang ho toh gelkop thei ahipon, geldou thei ahipon, agil agil ahi. Chanu changkhat tehpu tunia ahinkho bei hi, ka it lheh jengin, ka ngailu lheh jengin, kachanu toh hin kingailu tah a kikhen ham, ahilou le, lunglheimo tah a, amounu chunga hi, kachanu changkhat chunga hi, lungul tah a, lunglheimo tah a thi ham kahepoi. Ahinla, Pathen le amani kihet nan tin, tunia hi chanu changkhat tehpu thi hi, khohsah tah a kei jong, gothal a kona, kin khat a jan hia chu, eihon ijat a soh kei uve. GMFDI a thuphon um ding hia, tua khu hung kahi, kahung le, tua kachanu changkhat nu tehpu hinkho bei chu kahin jah phat na tuin kahi, kin kin a, pol khat kahin kihol a, ngailut vetsahna chu kahung ahin, thu tampi kasei nom pon, tua program kin gon kipat masanga hitobang khat, kimun nom haosapu in alu hi phat hoi kasa. Ajeh chu kin gon hi, tua min chung ho dungjuiya hi, akitol lhah jel le, ahoina khat aumin, hiche kah lah a hung kijeh te chu aphat sot tah lah pa khu, hiche khu ken phamo kasa. Akigong um jongle tu masanga hi, iludoh diu chu ahoina cheh hung hin. Hiche chu ngailutna pon khat chu, kachanu tehpu hinkho bei ni hin, kahin pu nom e, mipi angsunga kahin pu nom dia chu, phat kahin kipu mai bou e. Amen. Lana se kit taute. Houbung la 237, nisa lhumna kalchungpeh a. Pathen le mitheng chenna chu. Ahsi kaina chungpeh a kon. Aum e ka in nom. Kona sa dong van in nom chu. Van in nom chu. Kei jong, ima hi, Lal, tu hi mata lam bula ni 1920, kum 2000 vel a chu ka la, kai ta in, Pathen lenggam ka toh. Ahin tuni hin, ka seidoh nom chu tam sei pong ka tin, jong le bom ke hin sei ka tin. Kei chu mata lam bula ni, a kiletsah thei. Noinung behseh a kikoi diu jong hi. Ajeh chu, Tolphei vangkho a pat na hi, mata lam bula hi. I nam le i chiu le vannoi leiset a gospel pung na Lalpa hi ana puidoh na. Ahin Tolphei le mata lam bula lhang, Haokip Open ni ja, Pu Halkhosu, apupa, Pu Semthon, Malsom. Hijeh chun tuni ni chu va ka seidoh nom khat chu, chila chun. Tuna ka nao Ngamlun hi um ngoi ngoi tahsa ding a. Apate apute in atoh vang sa jong. Apate lah jong angailut tahtah lhan mun ding. Amaho bana, u le nao toh, Pathen loupi phong ding. Khochen vengchen thi le nam a, vaihom thei ding a, ana tu lai ta a, a-it lai ta a. Tu le cha jong ape in, chapa jong tamtah ape in, chanu jong ape. Hiche ho lai a, van kouna achan in, ka ngaito kai. Ichan bol lou, Pathen lungsetna. Vannoi mi Pathen min pha ho lah a, kivui thei ding le, puldou khom thei ding le, i neitu i hinkho jouse hi Pathen thu a i lhamon thei ding ahi mo ka gel le. Ka kipah behseh jeng in, insung mite ho hung jouse jong i kipah diu, ajeh chu thi hi kipah. Ahin Bible in vang thi kiti hi akipah. Pen nikho sangin thi nikho. Very, very sober. Loupi jo. Ahile, thuhilpa sei, bung 7 lam kipat na. Ajeh chu, mihem jouse hi veikhat thi ding ahi. Hichea chu, loupi chungnung dihsah le. Ahin thina ahin, thi lungmon aum in, thi lungmon lou aum. Eiho vang thi lungmon chang thei dinga, Lalpa in avan ngailutna chang thei ahi. Hijeh chun thi lungmon umtah chu tuni in thina i gajona uva hi, i hinkho uva, i sim ding uva, i talent diu chu Lalpa in tuni achai ahi. Hijeh chun ka ngaito le, hiche lai ngoi ngoi jong hi, Matalam Bullen Tolphei vangkho a pat na ahung len lhah u chu ka pate ka pute ho thusei dan in. Hiche lai le tol hi apum chekei a thi a um lai. Abanin ka pate ho chu hilai khosung dingin ahung kihung tan. Pate ute tamtah sei ding um te. Kapa Onthang le kapu Mangkholun pasan ding te. Kapa te dang chu ahilai le. Aban ban cha, anaote sopite toh, u tin am hina a, khosem dinga hung mai. Kapa Thanglhun hi, tulai a khangthah, hiche va, vengdoh ho jouse le, che ho, adehset a, sumil. Anina a, kapa Thanghouhon. Amani hi kapa te ho lah in sepai pum ahi. India government thahat tah, tuna jong vannoi leiset pumpi a. Galvan lam hijongle, population hijongle, economical hijongle, government hat lai tah, li chang government thahat sepai ana pang. Kanu Ngaikho kageldoh in, kanu Jangkhonem kageldoh. A u te asopi chang vang natong a kha le. Amani hi Shillong a, Shillong a, ana pang hon. Ahung lendoh hon chun. Athepna jouse hon. Ahetna hon jouse chun. Matalam Ulen vangkho a. Pathen loupina ana phong hon e. Hiche achenna mol jong cha hi, hilang sai a hi kapa Thanglhun ahin chon uva, hilang sai a hi kapa Hou ana hin chon uva. Hiche lai a vaihom chu kapa Onthang ahin, kapa Thanghou le kapa te ho ahiuvin, ngaloi a kagang Songkhothang ho, anao te. Kaseidoh nom chu adang ahi. Tuna Matalam Ulen ten Pathen in i program u chunga alhun ni le khompi le baja tho a kilhamon thei dinga i tungdoh Pathen hi aloupi ahi. Ka lom ka ding ahi nai ka pha ding ka lou pai. Abana tahsa jong i kho le i veng uva i semdoh i tung pau chu. Government lama jong MLA minthang pen tah pung mung kha ho ana pu. Abana IAS officer ding la khochaga te ho tamtah pu. Tutu jing in jong i politics level uva. Pu Paolenlal constituency MLA pu Pathen in vang na tamtah i. Abana houbung la jong ka vet nai le, i genthei hahsat Pathen loupi bolna ding mission la, Baptist Church a, Lalpa in, hiche na in. Achuti le tuni hin i seinom u chu, hiche chu mihem namai poi, apetu jouse hi Pathen ahi ti ka geldoh phat le. Achang chang le Matalam Ulen a hin ka pate ho, ka ute ho, ka naote ho, thi nikho hin. Tahsa toh la chu kihom kho kahi poi, ajao ding jo jong kahi. Ahivang atamjo phat in, mun chom chom a i tohkhompi, chi le nam le, houbung ho toh, natong i tah jing in, i kigang. Ahivangin Pathen in, u le nao tamtah i pe uva, kho le veng a i tung uva, apal ha chate, upate, nungah gollhang hat tah tah, pha tah tah i ban uva, i thi niu jongle, molpho louva, ahepina kona i tung u hi, aloupi ahi. Hijeh chun tunin jong, kei jong jingkah dam chun, hospital a um lai in, langkhat na vang, ka lha mu hi. Thi jongle hinna gam, hin nei thei nante ti ho hi, ka kinepna hi. Ahile tu jingkah chun naote ho Lunminthang ho, David ho loi in, committee a che ding ka kisah lai in, he pa, ka pa in, Pathen program, i man ti diu ahitai, ahin ti uva ahile. Ka tao jing in ahi. Psalm number 110. Thilpha sim jou lou eibolpi jeh a chu Pakai kiti. Ahuhhingna loupi tah khon hi, ka chi le ka nam le ka insung in domsang in. Chonset damna dingin ama henga maicham simin kate, ti hi ka lungsunga hung. Tunin i taolou ahi, umlou ahi. I kilhamon u jong kipa um ahi. Ahilou ahile, ajan tan lot lot na program i chung uva Lalpa Pathen jong hi tem thei lou pa. Lalpan ka ijakai, ka ijakai. Hiti chun ka pate ni hin, hiche khoa dingin tamtah ana pe. Chule, ka pate ho jong hin, kho le veng ana sat lo pen u chu, tuna hi ka vetna hi. Vana panin hin ve hen lang hile. O, chitin namtin phungtin changtin a. Cha le naoten, mitsin khojin chan nang kipa ni hijongle. Amin loupi vahchoi u hi. Iti kipa tah u ham ti ka ngaito. Tuni hin, thina neipa, hinkho neipa, cha le nao ipepa, kho le veng a itunpa u Pathen hi. Hatah a, idel u hi. Ibol ding dol u ahi. Hijeh chun ka ngaito le tuni hin, Baba jong ka ngaito a le, insunga naote ho, ahilouva le mun chom chom a, lulun le Baba lai kila hung kadoh, ka naote ho ka vetna kai le, talent khat cheh jong apeh e. Abana lulun sopi ho, a u bei te jong le, a naote ho, a pinpi ho hi ka vetna le, talent khat cheh Lalpa in apeh ka mu. Hijeh chun tunin ama in, hicheng jouse, akipana le, athanopna jouse, kum 61 aman jouva, Pathen in, ikhopi ding uva ahung, van Jerusalem thah a khupa. Tuna angailu jouse ikom, ihung uva. Abangin thilpha tamtah ibol uva. Abangin apu iloupi uva. Abangin tilkhou uva. I Reverend ho, i Pastor ho, i lasa ho. Leipui a kikou chu leipui a kiting tia. Pathen loupina thupui thei. Akitilkhou thei ding ahi bou. Ichan chunga kahin kalung oi ati hi. Nangho jong nalung oi ati kahe in. Pathen kathangvah. Chule tujing non chun kahung touna a chun. Pungmol a mi khat ana thi in kadoh doh a kahe. Kagol ngai tah khat. Apa ahi. Apa chu kum 80 lang pa ahi. Hiche kangaito le kum 80 chan hing thei a Pathen in ana pui ahi. Ahin ka insung uva hin kakona khat chu. Hiche matalam bulun te insung leu leu a kasei ta leng kapa te ho hinkho kavetna le. Kanu te ho sanga che masa ta. Pasal lam hinkho hi chom deu kasa ahi, hi lama te. Kapute kapate ho hinkho kan sut sutna, jan hi tung geiya tuni chan geiya kasutna le. Pasal lang hi kahinkho hi chom deu kala in, numei ho hi, insunga Pathen pu le sa in, agei ding aum. Chule naote ho jong kavetna kahi le Pathen jal in. Khuti tah a lhangpi a, mi mo behseh le, min se behseh le, gilkel dangchah thoh behseh ding ipui poi. Abana ivetna hile, naote ho jong gam chom chom a, matalam bu le hin, vei khat pa ngul kho adam lai in, sepai sap khat ahung in, khosung a hin. Ama in sap pao in adonbut in, kasim lou vanga ka u te hon ihil nauva, kahe nai. This village is the citizens of India. Many army, many sepai hijongle, koima chan kathulou uva hi, nana toh thei, ati jong kei le. Hiche va chun kavetna kahi le, government ho le, china thim ho kasu le. Pathen in aumpi mong mong e, kho le. Hihi. Kana mu. Chapang cha kai bang kapu thong, kapa thong ho le, upa ho loi chun taona amang uve. Eina nehsah uve. Sepai sap pan operation khat ka. Hallelujah. Pathen thangvah. Tunin kanaote ho, acheng Houpu le Chitim akhang un kitoh ho sa ahitan. Houbung jong, inampi uva dinga houbung chat ta, Pathen lenggam a pang ahitai. Hiche va hi, tuni sanga kavetna jong ahung, ahung jouse chibai dingin, insung mite ana kimu. Nungah gon hon jan hah pansa bol in isa. Ahung jouse vahchoi la ngai ta isa. Kanao thi hi, Psalm number 8. Ami thengtho te lom lom kimu ta. Even van le lei sempa Pathen in, ami thenghlim te thi ni hi, avel a le. Hallelujah. Hiche vel thei dinga Pathen in kho le ve ngai ko ba. Aman ama isem uva Calvary ngailutna ichan u. Tuni in, hiche thina khel lam ahi, lungmonna loupi tah inei diu ahi. Ihetna chung uva hin, avel vel a ita thamun ding kadei. Chule chuva, hou le nahi in, naote ho ahi in, chule tute ho ahi in, napi le napu hi, kamu dan a hi Pathen ngailu tah jong ahi. Chule, insung jong phatah a, cha le naote kakol jong ahi. Chule chuva hi napa in nadalhah nauva, education lama atup. Inchen louchen lama akhohsah. Ahiloule kigin le kijana lam dinga abul aphusah. Utu pa cha kikah a, khanphu che ding ta. Moute chate kikah a, vaihom ding atusah e. Api le, napute napuate u khanga pan anlah son. Hiche khanphu le, pastor hi. Phatah cha a. najui uva, insung uva thina le lungkhamna le kipana ahung lhun ni le Pathen vahchoi a, Pathen a kilhamon dingin jong kanaoten, napa khonu hi ijui diu, napa napi le napute khonu ajui banga, eihon jong inu le ipa khonu hi ijui na diu hin, eiho hah ngam lou, Lalpa a akingai pa le, Lalpa ni. Koiham mihem achang thim dinga. Hiche gam chu. Achuti le tuin achom nam tah in ka, tu su ko tan kati. Tunin jong keiho lah a khat khat in kathi. Nang kong na kachang. Ven vannoi a gam loupi tah tah Ukraine, America, votchat nung pen tah. Chennau India gam sunga simseng lou thina in khovel hi anopna ta. Lalpa, nangin vangpi nikho sangin thi nikho loupi na lou ta. Keiho jong insung kingai tahtah, kho le veng kingai tahtah, chanu chapa it ngoi ngoi tah, nupa ki-it lai lai, gol ngai kingai lai lai, dangka sana kahol lai lai u, khopi minthang a thina le loupina kahol lai lai uva jong, hiche thina hi idalhah ding. Ajeh chu na Bible theng a na kamchang suh. Na seijui ten jong ahetdoh theilou thina lungmon le. Tuna keiho insung le, kachi le kanam le, vannoi a hethei chan het dinga thi lungmon pe pau nang nahi tin. Tunin kanao, insung adalhahna jong ahi. Nang akoupa jong chu, ka insung hi, u le nao kangailut khel louva lungmonna thah, kipana thah a, kasona diuvin, nangin hiche thina hi kachung uva nakoi a, tuna jong hiche chu kanao nachan. Vo Pathen adalhah te hiche thu lungmonna hi, kakingailutna kamu uva, katoh jouse le kabol jouse hi naloupina kasoh thei dingin, tunin amaho lungmonna thah pe dingin nahenga katao kit ahi. Kasei uva, mihing kaiya sung la lhona in supi be lang, kasei kha ma le kabonchauva lungmonna le kipana adeh cheh cheh chu ahi, petan tin. Hichea chu kabonchauva dinga ka Pakai Jesu Christa min in kapang tahi. Amen. Kakipah e. Tuni nikho hi ginchat phat lou dia hiche insunga Pathen program ahung lhung in hiche. Pathen program ahung lhung jouse nabonchauvin, nachung cheh uva, Venglai Self Help Group min in kipa thu kahin phongin, nabonchau chunga Pathen in phatthei naboh tauvin. Keiho Venglai Self Help Group kana kiform uvin mi 10 kahiuvin hiche lah a chun, inneinu jong hi member khat in ana pangin. Keiho kilolna a chun insunga misen khojin toh ama le, dangka 1000 ni, kangailu uve, kalunghempi uve, ti vetsahna a in ana peu te, kana kiti uvin. Hichu, inneinu ni hung lahpeh uvin tin, group ho jouse thakhel in kei hin pe kati chu keiho phat a chaina tante. Masa in thina chung hijongle, go le rai a kona Pathen in eihuhdoh uva tuni nikho a isopi pau lung um thei dinga damna eipeu Pathen thangvah um hen lang. Chujongle mun phatah ipi ham phat akithumna a jong lamkai hon songpi edia kep ding u anpeh jeh un jong amaho chunga kipa thu kahin phongin. Ipi ham a phat lhin masanga chu neokhat beh thu seiya na nom deuva sei ding. Ipi a hiva kahung din uva, ipi a kahung u ham ti jong hi neokhat seidoh nom jeh a chu program kipat masanga phat kahin kithum u hi, ni nga la lou diu ahin, chujongle kachanga hi thil kahin bol lou ding. Tunia Songpi area KWO advisor hihen lang member hung ho jouse agingsa, ajou le hung dingdoh dinga, hilanga hi kisukhom diu ahi ti toh, neokhat kahin sei masat ni hen lang. Tuni nikho mi khenkhat in gel hen lang le, ita hiche ho jong hi, thina hi anom a ding jong ding lou uva, program jong mang lou uva, tuni tah a hi, iti u ham ti jong alungdong jong um maithei ahin, ahin tunin keiho kahung kalson nau chu, hiche lai in muna Nu Vava, Nu Nemjava hi kum sot tah Songpi area KWO president ana poh a, tuni chan a hi advisor la eipanpi jeh uva chu kangainauvin, kangaikhoh uvin, chujongle ama chung thu neokhat gasei leng, a inneipu thi nin amaho kivahchoi e ti hih uvin lang. A inneipu jong hi mipha ahin kiti le isanga rong toh kilouvin na. Kasei thei dan nan hin sei nge. Ikum in ha jong chapang lalai, ama abou area president pu thei inte ta. Pathen le mipi nei deisah u le akipui jeng chu hijeng ahin, itohkhompi ho pen hatna jal a hung kilhei jing e ti toh report neokhat kahung kipe ahin. Chubana Nu Vava hi kum ijat ham khat kum sot tah hi area president ni panna chun, ama pen sungin kum ni kum thum tabang area member in kahung jauvin, abana vice in kum nga in lhengdoh uvin. Hiche jou chet chun president ama khelin nei lheng kit uvin, tu hi akum lina chan ahitan, dan dungjuia chu general a kipetna hi, president, secretary, treasurer kiti ho hi kum nga sung apoh dinga dan um chu kajui chelchel jeng u ahi ti jong chu mipi hetda kahin seinom ahin, taokhom ni le apoimo ijat ham khat nakisei na hin mi jouse hung thei pon, koiman aja thei pon, tunia hi seidoh thei nikho tia chu neo neo kahin seinom ahin, Nu Vava hi Pathen mitah, lhagao mitah ahin, a inneipu, i upa min jong atahsan mama jengin, in lui achen lai ma president ahi lai jong meeting katou jiuvin a insung uva. Cha jong eiompi jiu, neh thei jong eilahpeh jiu, mi phatah chu ahin. Seitam le hila tong jinga, tahsa gama jong Pathen thu gama jong nasatah a pen ani lah kum 10 val a kivop jeh a chu, kho khat a kihilou jeh a chu, ani kihetna thu neokhat kahin sei hin tin, tunin aman idalha jong ule, isopinu Nu Vava jong lhagao mi ahin atolhon a, Pathen a kingaija, Songpi area KWU taokhomna jong hi ngailutna neitah a hin jui jing dingin Pakai minin kahin temin, amaho jouse bana keiho cha hi kimol hen nang hetna kinei hih jongle, nangho ngailutna jal le Pathen deisahna jal a chu hung toi lele kahi bou uve ti chu hi intin, tun keihon dan dungjui chun mi athi jouse chu kitom theilou, phat kinei theilou ahin. Ipi inem iti ahile income umlou ahin, KWU a hi expend ding hi atam atam ahin, hijongle ngailutna neitah a lekha eipeh ho jong kahaimil pouvin, chujongle dan dungjui a chun, Songpi area KWU hi kho 12 kihin, nupi athi aum ahile dangka 300 a reception peh ding ti chu ahin, advisor ham, lamkai sunga member lah a ni pang ho insung thina menna nei ahile, Saipikhup khat na tum ding ti ho chu dan neo neo hi hung kinei hi jeh hin, tunin kangailut jeh uva chu lentah kabol theilou u, kavetda jeh uva chu kabol da theilou u thil, ilhang sung uva dan khat kinei ahin, tuna hung khom ho jouse nute ho nang pate ho jongle, ilhang sung u taona hi ngaikhoh in, tom ngai ten ani del jing ute. Aching athem BA, MA nute um ho jousen jong hiche taona mun del utin, mabana mopo thei ding le pen hin la thei dingin, tulai khang toh kitoh in lekha them apoimo tan, English ham hen, sap pao hen, kol ham hen, ipi pao chu hijongle ahe jep jong poimo ahitah jeh hin, keiho hin hetna neilouvin, mol tah in pui jong uleng, mabana hi kum khat bou chance um ahitah jeh hin, 2026 kum lhun le kilhenna um kit ding hi toh lhon a hi, pen nasatah ilah kit diu, ilhang sung u le igam sung u, inam sung u dam theina dinga, lhakhat na tarik 15 en ngol taona jong hi, hin gel kho a tom ngai tah pen hin la ding, tuni thina chu hijongle, lemchanga mipi temna kan nei hintin, tuin, ipi chu kisei ta jongle, pon alhe jongleu hen i upa uvin idalha u ahitah jeh in nu Vava jong lhasam le la. Tom ngai tah a jou le ken puldou lang kachate lhalhom intin. Chaten jong keihon pul hadoh u lang kanu lhalhom intin. Pathen a kingai ding ahi ti hi. Thi ni la in sei a ha thusei a ha in. Itilkhou vai le ama insung ngailou man a, ama ilou man a ti khat jong na kija tam hi chu. Ahivanga mihing idam lai sunga chu kitilkhou ding. Thilse lah a kon a phalampi jui ding ti chu Pathen thu a kitilkhou jing hi apoimo e ti chu kan seidoh nom in tin, area sunga member um sunsun, ahung sunsun ho, ahung thei thei. Houpu jong kaga mun, upa Jamlun jong kaga mu in adang dang ho jong. Hilanga hung dingdoh uvin lang athil chu loupi hijongle ngailutna chu loupi hi na. Nu Vava Pathen in phatthei boh intin an nei pun tun dalha jongle. Na pha ni toh a area sunga ngailutna hi mang louva pen la jing ding Pakai min in kan tem uve. Nu Chochong, Songpi Area KWU chairperson nu hi. Ama jong houlim mai le, kol lai mun chim bang ji. Ban ban a men pu ding um lou a chim halen ding ji. Pachatna min. Hitabang area sunga nu mantam nu phatah inei u hi, ivangphat nau khat jong ahi ti jong chu kahin seibe hin tin. Tuin tibang chun la ni na sah kit u hitin, la ni sah jou teng ule, Pa Jangau Pu Thongman, ama jong phat hin man kit ding ahi. Thina hin kol ei khan ji ve. Na gam lhun masang se. Vale, lungjin na gam leiset ka chen ahi. Lal Emmanuel, khopi nom Zion a chu. Etna hi um talou. Chua genthei chate jouse. Kimuto ka ngah le. Vale, lungjin na gam leiset ka chen ahi. Ka o hi alhasam jeh in, chalhah chu GMA Phidiai muna, thuphon muna kache in alhasam pen hijongle, Hallelujah ta, hapen a kapen a ka o chu lhasam jeh in, ka o ahat jou. Tunin, Lilin pa hi apen kum hi kave 11 ahin. Tutek ahin khu bei chu leiset mihem lunggel a chun akichim jep naipon, ilung jong thei naipon. Pasal thia thi a jong sim thei hi nailou. Mihem in khu kiti, ihi non 70, 80 lang thil pasal thi, kum lhing thi kitia kipapi um akihi. Hichu lungmo kasa lheh. Kei hi 58 na peng kahin, tukum hi 67 kahin. Kasanggol dan nahi dan ahi. Kavena kahi chun lungmo kasa lheh. Ahivang chun Pathen gon ahi, hinkho kiti chu Pathen ahi chu, Pathen phasah ahi ti chu mi jouse kigel dan ahi. Ahivang chun nu le pa chate a dinga chu, kisitna lai ti ding hinkho ahi. Chu hitin, tulai koi tabang khat in kasei nom khat hi, mi tamtah in government natohna dan lampanga akum aguh pau hi ithi ni man ding jongle, kum hi ichi chu ichepi uvin ahile, tehse chacha jong ton thi dan a thi itam, ken nop kasa. Koi tabang khat in asei uvin, mi kum upa lheh tah tah asei uvin jong hing mama tah a, akum chapang chacha a, lekha sut hon kagel, adih lou hinte. Don thina kiti lou ahi kati. Kiupa le, kiupa ga teh ta, ikum khomcha kisuh kiti, mi le dia na don thi. Ikiti lou ahi jeh a chu kajachat le, kei hi chu bol hih uvin. Government a, natohna diuva kum nagu, nagu uvin. Ahivang, mihem ihinkhon chena pa hi adih tah sung uve. Ajeh chu min hiche pa adon thi ahi, ikiti lou kalungthim lou. Hijeh chun kei hiche lampang kaphun ahi. Hiche chu chomcha bou a kasei ahin. Tua hung ding lou keima hi achanu Manneilam, Kihpu kahi. Ihe lhon lhon um uvin natin, ihe lou tam uvin natin. Hiche va hin, nupa tupa hina dol a chun, kakikah uva hin Senpu subulhing lou khat, tohbulhing lou khat ana um jeh a chu, hiche hi kiseidoh hile, Lilin lhasin in da ka dam kata, hia chu houlim lou ding chu kanop lou ahi. Nao hi kadam sungin akilhadoh hen, kilhadoh hen ati. Ana gung jing. Akihou Meitei gal a hung kigal jam ta. Alam kakhuti a, chenna ding, tuna ding, touna ding kithei lou. Pu Thongseilen PD office khu chapang ho isolpeh a, achabi iboh lhasah peh a, lut un, um uvin itia, ila chu kana um khau. Lungmong sela ka, an le tui kakihou thei thu jeh a. Hia chu, kadam mon, kahing mon, kalungthim anom poi, nao hi lhadoh ong kati, nati jing. Hijeh kei, inei lou hung kidalha, inei go hung kidalha, galjam pan iti, moment kakhum jou ding ham mo, Lilin pa, kalungdong behseh, kati. Mi lunggel thim hi, alung khai si ti le. Kum lhun le, December lha le, anti kit in ahi. December lha ahi ding laitah kit ma chun, kachapa Thangboi achenna, a in bhara le te chun, a in an joh ding tah phat chun, ahung kinodoh tan ahile, hiche va chun, mun chom a in an sah kit le, kakin ho chu, lolhing thei kit ta hih in, hia chu in a khongai kit mai. Hiche na kho kaina ban va chu nai le, akit le tu lang le idam ban iti hidam ti kati lai uvin ama hiti kit ta nai le. Kalungthim anom mo lheh. Hia chu hiche umdan hi. Pathen in dam a ikoi uva, hing thei a ikoi uva le, chate jong Pathen in nadamsah uva le. Lilin ahin naote adang dang ho jong ahin. I um lheh nauve ti kati. Hichu kisung lel pou. Lunggim pou tin. Pathen dam a ikoi pou le. Aban, aban le. Kit jong le kum, non kit jong le. Kingaito thi dan dan kingaito nau ti ve. Ti jong chu. Chang khat beh kisei lou lou ding chu naoten nu mo sa vin te kata le ti chu. Ka insung kipang khen pu nun ko kibol bu ti lou ho. Alhasam ho. Hiche insunga naote ho. Kan hetsah nai ve, nu mo sa hi, lhase hih uvin lang, eima mitmo jong hin tin, i veichat jong hin tin, i jo lou jong hin tin, hiche chu Pathen min in kingaithem ding ahi. Tuhin, tulai chapang ho hi, kei a hi, a mi a hi jong le, ka vet le, naote chu aching mama uvin, ken hiche va naote hi, Lilin ho hi, nu sin dan, pa sin dan, athip thei dan hi, ka pachat kei. Hia chu, sahna na naote na ute umdan hi kivet uvin kata kachate kahin nai. Nu jadan athem uvin, pa jadan athem uvin, alim bol dan athem uvin, kijadan athem uvin. Ahivang mihem ihi jeh chun, nikho khat le nanu meitha hitan tin, hung lungleng intin, alup louna hung sot jon tin, ajan hana hung sot jon tin, akan hung sot jon tin, achena hung lunghem intin, atohna hung lunghem intin. Nasei khel lou chang khat chang ni nasei khel ding le ama lhasetna hi hung sang mama ding, meithai chaga lunggel kiti a. Asang asang chu kan het thei pi ding a jong Pathen min a kati nai ve. Hiche chu chomcha Pathen min a ibol khel toh khel, ibol jing lou jouse Pathen min a kingaidam uva. Idam pou le khu. Mabana, aphat ani khu sei thei hi pon te, eima kingaito dan dan ahi, ithei nante, ti chu chomcha houlim kanei nom ahi, hiche chu kasei khel, kasei lhing lel, um a le, Pathen min in ngaidam ding, kahung hiche chu tan ti kakipah e. Pung khat jing tai ta phat na pat lou ham tia hi mi maimo ti ji uvin. Chang khat chang ni kan seidoh nom in. Ajeh chu tuni kin a hi, bepa hi, len mama ding hin. Ama thupeh dungjuia, chomkhat ni khu ngaina lai diu hin. Ajeh pentah chu ipi ham tile hin, kholai hon sung katuh kha uvin. Pung khat ana pat u le, kakiman lou diu ahitai ti hi thu hung lhun jeh a chu, hung kipan lou ahi ti nahin hetthem diu. Chujongle kahin hetkhel lou ahile, ibonchauva phat kichai phat jongle en ineh diu ahin, mi bel jong kilhoh metmut nalai hin, tutia lungkimna thei chu hung hitalou ahi. Itiham khat a kasei khel lai le chun lai chu contact khun baipi het dam natiu le kichai jeng ahi. Kahin sei kha le mi kot tum pan jong itip nau chu me, tai lung ong sel a na um uva, en kit nite la tana. Hichu hi chun, tong ngai tah a ana pang kit u hitin, tutia kin no behseh talou diu. Program a min chung kiti le program kitol ding dan jong hi nongkai lou ding ahin, chomlou kah kichai ding ahi chun amaho ivang nga diu hung hi ding ahin, la khat sao tin isah jou teng ule hin, kahet khel lou ahile chanu te hidam kati, lamsil phat kamang nom e tin, la khat isah jou teng ule aman phat ahin man te hi, tun la khat chu nasa kit ute. Kapa, achate lah a len a numei lah a neo pen kahin, tunia ken kasei nom chu ahile kapa, tahsa dammo ahi kona laiya. Apat katuh a, mit asim mang kei kei phat le kakihoupina thu ho chu chang khat chang ni jongle kaseidoh nom jeh a, kakipana thu ahi jeh a kasei nom ahi. Kapa hi insunga, ama hi thusei ji, helou, ei vang ngailutna dim a dim ahi. Achate hi, ilungset soh kei uvin, kei hon jong ama hi kangailu mama uvin, Pathen in phattheiboh in, tu le cha kani amounu ahin, achate ho jouse hi ngailutna neitah in ijampi soh kei uvin, kanite chunga jong kipa thu kasei in, kapa in, adam lai, ana hanna chu a-oi hi, hitia hi ajuji iti va kahi tam o, atin te amit asim le mang jal jal jing ken jong hepa. Van gam na ngai tam kati le hi nge ati, ham jong ham thu lai ta kua bol le amit asim nge ken jong hepa. Na dam a hijongle Pathen loupina hiding, na che a hijongle Pathen in gam isempeh na gam uva chun nani che ding ahitai, lungmong sel in kichol in e kati le. Amit hitia khun abol jin, kei jong kakipah mama jing, tahsa mihing hina chu kikhen ding, tunia kakana hi ipi jeh a kaka ham kati le kapa hi, tahsa mihing hina a mel kanu talou ding kati le ka ina kaka hi bouvin, ahivanga alhagao chu kapa chu numa pa koma choldo ding ti hoisel a kahet kicheh jeh a chu kipa thu mipi jouse anga kahung sei ahin, kapa hi thi lungmonna anei hi kakipah dan chu kei hin nidang lai in taona muna GMFDI a khu kache jin. Tahsa le lhagao a kipana dihtah hi kahin kimu ahin, chua hi kanu hi kati min ahile, kanu koma kasei, Kanu hung hung jing, kapa hi hung lou, kapa hi tahsa hei hahsa nei ahin kei jong. Kapa koma, kanu koma hin he nu, ipi dia nang nahung hung jing a, kapa ipi dinga nanpui lou ham. Kapa khu thian lang hile, alhagao tonsot gei a um ding tua khu katin. Kapa, kanu in jong boi nangin sei tong o, kei in kasei le. Anu, imacha in agel poi ati, kei in jong kapa koma he pa. Hangsan tah a kasei jeh chu kahet cheh jeh a chu kapa koma he pa. Tuhin thi le chun. Nathi ahile kakap kap jing ding, nei dalha jou nung jongle kakap kap jing ding ahi. Tua hi hung in lang, counseling a hin hung in lang, Pathen cha nei in a hung kihet cheh in lang hile chun. Nathi nung le kakap ding, tahsa mihing hina kikhen chu na kasah ding kakap ding ahi va, najotna ding mun chu. Tonsot gam loupi najot ding ahi jeh a chu lungmong sel a kaum ding ahi ti kasei in ahile kapa jong a, hinge boi hung inge ati, kakipah dan chu Pathen koma kipa thu kasei. Ajing a ahung a jeh a chu sikhal talap hung hi aneh nalai ahi. Jeh a chu kapa koma hi kasei le ajing a hung suh in kakipah, kapa kamu a chu Pathen kathangvah, kapa counseling a jao a, ahung a, an kipuh nalai chu, he pa, nan kipuh nalai ham kati le, atin tin nui in tin abana, aga jao hung lhun lhun a chu, neo kakipah e boi, ati a, nang chun kakihahpah dehset e, ati. Ipi jeh ham itile, alhagao kangailut jeh a chu, Pathen in lhagao angailut jeh a chu, alhagao kangailut peh a, kapuhnat peh chu kapa jong Pathen cha hina an kihet cheh phat na chu kipa thu asei hin, hiche kahaimil thei lou ahi. Jeh a chu kapa hin, hiche jou a patsa chu Pathen chu atheng hin, ahou ten Pathen chu lhagao le thutah a hou diu hin, thenna hinkho apoimo dan jong chu kapan ahet cheh jeh a chu, neh le chah thenlouna ho toh hin, hinkho an kikhen a, taona insunga gal an sat pan ahi kapa chunga hin, kapan, atahsa leiset hinkho idalha u hita jongle, alhagao vang chun, pa koma nomtah a choldo ding ahi ti kahet cheh jeh a chu kipa thu kasei ahin, kapa jong alha nom in choldo in tin, adalha insung mite ho jouse jong, Pathen in atheng dinga eidei hin, keiho insung mi keu hilou a, hilai a hung kikhom ho jouse jong, Pathen in atheng dinga eidei u ahin, thenna hinkho hi apoimo mama jingin, Pathen in achate hi, atheng dinga asem, asep lona chu, asepna gam jong ichena diu gam hi van khopi atheng a, atheng vantil ten atheng, atheng tia avahchoina mun chu ijot diu ahi jeh a chu tahsa hung kisutheng a, lhagao vang thenna hinkho iman diu hi kapa lungdamsa chunga kapa toh kakihouna han chu thenna hinkho apoimo dan Pathen cha hile tia kana kihou jing han chu kaseidoh nom hin tin, aban tah le kapa hi, aleiset hinkho, hitia abei ding hi, kei hin kalunggel a taona kamang jin, he pa, nangin kapa hi ahinkho hi nanga hin, hinkho neipa nanga ahin, ahinkho hi, atahsa hinkho hi, natna satnan bom in tin hijongle atahsa natna kathuh hu thei pouvin. Hijeh chun, ahinkho athen tah hile nangin natna satna kipeh lai, ipi ham kipeh hen huna natna satna thu a, hinkho aman louna dingin ahinkho hi neilah peh tan kati jin. Ahivanga chu katao kit jin kapa in leiset a mipa hinkho hung umlou ding kati, kamit kasin jin kamang jen jen jin kalai hi adap hen hon jin Pathen koma katao kit jin he pa. Mihing in ka itna lai ve, eihinkho neijot be peh in tin katao kit jin kalungmet a chu kapa hi hung damdoh a. Hilai veranda hi ani tou a, atute achate ho toh. Iche phat le iche bei tabang diu vang chu kagel hin kinepna len puma katao hi vanga. Pathen koma katao kit jin kalungthim chu hita hi, hita hi nung on ma on a tho in. Anatna kavat na hile kathu lal a, kathu lal jing. Ahivanga, ahinna hile, hiche natna chu sot tah khat atu ding, athu lal ho chu kathuh hu thei lou ding jeh a chu. Katao kit jeh a lhagao chena ding lampi chu, kataona kaman kit jeh ahivanga chu. Pathen in, Pathen khut a kapedoh kit jeh, hitia hinkho kaman a chu, kalungthim hin avah mong mong lou hi vanga Pathen koma he pa. Hinkho neipa nang nahin, hinkho kathina diu hinkho hi nangin natepsa ahin, hijeh chun nangma thu thu hihen tia kapedoh nia pa kahinkho hung nom ahi. Tua kapa chunga kakanau hi leiset a kakinungmu talou ding, kapa tia kakou thei ding kamu talou ding jeh a chu kavou jong nat vang jeh a chu kaka ahin, kapa damlai sunga achunga, kakipanau, achunga lungmonna lhagao va, lungmonna kipana dihtah mipa kanei khah jeh uva kipa thu kasei hin tin, kasei lhing la lou ma le, mipi nei ngaidam in kasei khah ma le, tahsa le lhagao langa kitilkhouna neiu te tia kasei hi, kipah e. Kilom tah in chanu Lamsi in, apa chunga, apohnatna ho, akipana ho, ahin phongpha in, kipapi amin. chanu lam chi jong Pathen in phatthei boh hen lang. Phat avat nalai ti bang chun, kei le kei jong phat chomkhat hung kipen katin. Nang nadin jing tahsa me ti hih uvin lang, adanga kadin jing chu, nangho kouna ding kahi tua hi keima di mong mong in phat chomcha khat kahin lah nom e. Ti kahin lah nom toh kilhon chun, Pathen thu khat kaseidoh nom in, ti chu Psalm 30 chang 5 na ahin. Hiche chun, genthei hesoh kah le le lhisun ahi. Jan khat kah ahin, kipana jingkho avah pei ji tai, ati. Pathen in athu phatthei boh hen lang. Tuni kah ni hijongle kipana jingkho vah ding ahi tia Pathen thugil tah isimdoh bang uvin, insung mite le tunia hiche thina thu ahilou le lunghempina pong dinga ngailu a ngaikhom kalson ho jouse dingin lungmonna kipana khovahna hitahen. Pathen in isimdoh phatthei boh hen lang. Tuni vangpha uvin, phat ikipet uvin, Saikot MLA Pu Paulin le inneipin kilom tah in ihung vil uvin, phat chomcha hijongle amanin jong eito khompi uva, ilhet khompi uva ahi. Ikichai ding kon uvin, Henglep MLA Pu Letjama le a inneipi jong ahung kit in, ivet nai le insung mite jong ivangpha uvin, kho jong ivangpha uvin, area gamsung mite jong ivangpha uve, ti jong kahin seidoh nom e. Abana kei kahung ding lona chu ipi ham itile tuni hi Board of Deacon ho lah a lhatsam pen le lhinglou pen hijongle tohkhompi hon tunia lamkai dinga eingansei u hi Pastor pa le katohkhompi ho chunga kakipah in, kipa thu kaseijin. Chule tunia hung lha ho jouse nachung uva jong kipa thu kahin seijin. Ajeh kasei nom ipi ham itile Pu Ngamlun hi 2003 a pansa hi houbung lamkai kahin pohkhompi, phat sot tah kahin pohkhompi hijeh chun, ima seidoh thei ding hijongle tunia contact a kapan a houlim kabol hi kakipah e ti chu kaseidoh nom ahi. Iham khat tin kei jong ani thi masang katin hileng, kathi nin ama pang hen lang hile alunglhai inte ti jong katahsan ahi. Ajeh chu kum sotpi hi, ama toh hin houbung lamkai kahin pohkhom lhon ahin, kei secretary kahi phat le ama superintendent ahijin, head deacon kahi phat le ama secretary ahijin, hitichun kum sotpi hi kahin pohkhom lhon in. Ama hi alunga lungtong tobang ahivanga chapang ho toh kitoh, chapang ho dai dai jin, ijeh a chanu nasei bang chun alungthim a mi ngailutna khohsahna chu anei. Kipa thusei, mi koma tao sanga thingtup put kangam e ti hi ama kamchanga kondoh nom khat chu ahijin. Thusei lang ahilou le ipi lang ham khat chu aha bol chu hi behseh lou. Ahivanga tuti chu ham itile, 2016 a Jubilee kaman uva chu kipatna, khovah thimthim gentha dinga pansa, mess commander a pan chu community hall a. Hichea pansa maima thu asei chu nilhah lang enkong lhe chan geiya kinga lou ba thu asei nalai. Apanna khat a jong hi gunchu tah a pang mi tom ngai tah ahi. Chubanga lungkhoh tah mihon het, khosunga nungah gollhang mi jouse, minu mipa gei agicha lou kim lou ahi, ama. Ase tina chu hilou. Kitahna khat le ahilou, mi khohsahna khat jong anei a, aphalou khat chu aphalou ati jin, apha khat chu aphai ti jin, kithol lele a thusei ho hilou chu. Yes, mi ho gin jong chang ahi. Hitichun nasot tah hung kipang khom in. Kei hi kin le dong kanei jin, Lamka toh hilai kaha thu in. Houin kasauvin, towel kabol uvin. Thi ho ni kan jiu le kalhun phat le kathah phet sah ji le, nikhat chu lunghang tah vang vang chu, iti dan a kibol le, tuti le, kithah bol le le ji ham, ati le lunghang tah vang in. Ahivang chun, akibol chu adih, hung jang, hung kitoh ahi phat chun, hiti bou hi tah tah pan chu la kit jing a, bol kit jing chu ahin. Ama thasetna pen chu superintendent hina hapon ahivanga, pilhing mihil di chu athaset ji dan dan chu. Pilhing tu mi nahil ding tile chu nom mo mo lou chu banga mi koma tao sanga thingtum put ding kangap joi ti pa chu, hung tao chu. Atohkhompi Board of Deacon ho koma, lungset tah in, superintendent chu hinang kati hijongle, mihil ding oja chom koi u hitin pilhing ho vang hil ponge. Tuta chu sei kit le chun ama hin senior class ahilou le intermediate kiti hi tua nungah, gollhang ho hin lap talou ding. Tua chakhat chani nei, nupi papi ho jouse hi, ama intermarried ahilou le senior class ngan chang chu kei ta hi. Hitabanga chu oja jong Sunday school a lunglut tah a pang jing tong ngai tah mi khat chu ahi. Sot tah hung ki give up le houbung sunga Pathen na hung kitong khom a ahina hoi tah kisa khe ahin, tuni hin i kham thei lou a phat ahin tah jeh in i dalha tauvin. Insung mite guh seh hilouvin, houbung mite ho, chule eiho jouse jong i thom hauvin, i uvin i lainat uve. Chule keima tah in jong, tohkhomna sunga jong mi hina a, tua kahin sei bang chun, hetthem louna, bolkhel tohkhel, ti ho jong um thei hi. Hitabang ho som mai jong le, ama kona jong ngaidam hihen lang, ama vang, louna chimsehna Pathen na i tohkhom nau, tuni a nang Pathen koma aga lut ding le amu masa dingin nache tan kahin kipapi in, natoh ga nikhat teng le kipaman, bema thutanna a lallukhuh nasan ding ahi ti kahin galdotpi jingin, nachunga kalung alhai kakipah e ti chu kahin seidoh nom chan chu tante. Hia kona chomcha kahung houlimna chu hintin. Tua hi aumdan hi, phanlang i ngah uva hin pat jing thei hung hita ding ginchatna nei. Program hin sim katin, program a min chung kinei ho jouse gutsan min talou chun phante. Adang tamtah chu hin sim talouvin, i kipatna ding muna kahung chuh jing ding ahi. Tuna kin thempu hi le Reverend Seiminleng Haokip, Church Pastor, Madalam Plain Baptist Church ama hi ding ahi. Phat vop chu kei kahung hitan, abana hi, phat pat taona hi, Pu Thingthang, ME Chairman, ama hung hi ding ahin, chujou teng chun houlimna ho kipan pai ding ahin, houlimna amasapen dinga hi pute hung hintin, anina in houbung te phatna hin, tuchun hung kitol intin, village authority ho hintin, aban insung mite jong khat le ni jong iman thei u hi ding ahi. Chuche kichai teng le in muna kona lhahdohna, lhahna thupuina, kin thempu phat chu hung hi ding ahi. Hiche chu tunia chomcha i kimanchah ding program i simdoh thei chu hintin tuin, Pu Thingthang in phat ho jouse Pathen khut a lhandohna taona eimanpi tau kipa inte. Taona in mang kate, ipi jongle, i touna a sot tan bonchan ding u te. Ajo le i tou kit lai ding u ji na, ji jang ka bom in. Pakai nangman tuni hin ka sopipa uvin a leiset kholjinna ho chai a tuni ahi. He Pa, nangma thutep dungjuia leivui a kona leivui kile kit ding ahi tah toh kilhonin, athi le ahing hi um bom thei talou ding ahi tah toh kilhonin, tunia hi hiche in muna kona lhadohna le lhanmol chan gei ahi. Ama kin chungchang kahung kimanna diu ahi. Pakai, nangman nei kithopi uva, go le dai ho nangman nei daldohpi uva, na lhachapu jong hin mangcha a, hitia chu ka phat u hi apatna patna chaichen gei in, na Lhagao Theng a nei umpi uva phat ho hi nangman nei mupui diuvin na cha Lhinglalpi in hi jongleng, tu kipat kona ka phat ho na khut a hin lhan in, hatchungnung pen ka Pakai u Jesu Christa mina nahenga ka thum in ahi. Amen. Phat ho ana tol pan ngal u hitin, tuin houlimna phat hung hi ding ahin, amasapen in pute ban le houbung te tusan in min lang pute phat kahin pe e. Insung mite a dinga, apu pau, hina dol a. Ipi ho masang le, amaho masanga kahung dingdoh thei jeh in, hitabang phat pha le damna pha eipeu i Pa Pathen amasapen in kahin thangvah in ahi. Mi banga thusei them jong kahi pon, thusei them jong kahi pon. Mi bang tampi sei pon kati. Apu, katupa Ngamlun, aleiset nikho adei a, tahsa nungmu kilou ding ahitah jeh a chu, apu kei kiam nalai e, ti kihetna a, hung ding maimai kahin, hichun tampi sei pon kati. Ngamlun hi, kapa sopi hi, ama puma mi nga ahi. Amaho hi, kapate hi, pasal ni bou ahin, numei thum ahi. Numei thum lah a, Ngamlun nu hi alhum pen ahi. Ahile, numei ho thum hin, mi bang hi cha tampi nei aum poi. Atapen nu hin, pasal khat anei in, kum masa, gal masang chun, New Lambulane, Pungluko in a, anampa chu ahi, ama chu in a la ko. Abana nu hin, cha khat bou bou ni numei ahi. Chu kona ami. Ama jong ani pu a la kit. Abana, pen, kani, ama cha hi, Ngamlun ahin chule, ya lam khat to hi. Ka tute jong hi, ate jong hi, nang mai phat jong phat ka nam lou jin, ka pa ho hi, tu bia hi, ni lu hoi ta ka het su lou lai. Ahi, ka gel lai le, ka pan jong chapa chang khat in kei bou bou in ahi. Ka sopi numei jong aum poi. Ale, ka paneo in chapa thum ani hi. Tu hin khat bou bou aum kit. Ka gel tuh chan a ahile, kei insung jong hi lungdon tah khat aum. Hijongle, tuni hin chulang chu ka sei nom poi. Ngamlun hi aneo a pat in, kei jong, Lamka ka che ham, ahilou ahile, ka vale jongle, chua hi, ani koma, ani koma ka che pa hi a. Ama aneo lai le ma chu, anu kei kati, na pon hi thei ga lou, yo ati jin. Thanom tah in thei ga lou jin, ka nei jin. Tuhin, a kampang a hin thei jong ko. Kei, Ngamlun ho neo lai chu thei tama tama. Ale, kei jong pasal chang khat kahi jeh le, ama chapa chang khat tama nei jeh chun, lungset mama nei kani. Ahin, mihem hina dol a hin, chenna gena a kisuh lou jeh in, kani jong hi, athi ni kei, ka pang kha tapon. Ka gel jeh ahile, hahsa kasa thim jeh. Jongle, mihem hina dol a chu, akijou lou ni. Tunin, en tampi jong, sei ding jong ka hepoi. Adeh dia, insunga, adalhah aji, achate, atute ho dinga. Amasanga hon jong tamtah in sei tauve, jongle. Ken jong avel a kan sei doh nom chu ipi ham ti ahile, mi leiset a, nei le ngai jat kini hen lang, sum le pai jat kini hen lang, ahilou ahile, thupi tahtah, in thupi tahtah, lou thupi tahtah nei jongleu hen, vangam a ipolut diu khatcha umlou ahi. Vangam a ipolut diu chu lhagao hinkho, lhagao tu leiset hinkho a itoh u chu Pathen a banga ikimu diu ahi jeh chun, adalhah insung mite sese, Pathen a ikilungmon uva, iset, iset, ahilou ahile, isona thu jong, alung a Pathen vang ahi nai, pai tai pa diu ahi. Jongle, lung kum le, Pathen a kipa thu sei uva, lengkhom na mani nabol jongle, nakhop nabeh uva Pathen navahchoi diu ahi. Tunia, keima, napu pau kahin dol a kati khom nanom u. Hichun, mite tobang kihen lang, mi jong a jong kile tuni nikho jong hi, ipi ham bol thei thei kabol ding. Kei jong hi ngacha hi hilou. Ai tai hi nei nei kahi. Kagel lai le, kaja jong asa jin, kalha jong asa jin. Adeh din, Ngamlun hi akum jong kum 11 bou ahi, kagel lai le. Tulai ding ama hi, kagel tuh tele, athi dinga kilom in kagel nai pon e. Ahi chu, apute jong hi ni le thum kam nalai ve, ama sanga jong hi. Aman tua hi, in dalhah in tu ngaito tu chet chu. Langkhat a igel le ahampha. Vannoi leiset boina, lungni lungkhamna, gilkel gangchahna, neh le sepna, hesoh gentheina, imacha hetalou ding. Chomsona, eiho hepha talou dinga, aman leiset hi tu adalhah ahi. Igel lai le langkhat a chu chat um kit ahi. Chat um tah ahi. Amasanga achaten sin, amasa houlim ho, asin ba ba chu. Lhagao in kho dinga ti gel lai le, chat um tah ahi. Adalhah anunga eiho hi. Ama tuchun van khopi lou khom ding nam ti pa hi. Insung miten gel u ngai. Apute kihou kigel u ngai. Ti, asi lou lung khat. Hichun, Tahsa lam dol a hin, nalung kem kim louna jong tamtah um inte, kei chungchang ahi. Kei jong hi, pasal chang khat tina kah hin, in chen lou chen a kihahsa val in le. Itu icha building lom jong kibuild jou lou, panpi ding lom jong kipanpi jou lou, kithopi ding lom jong kithopi jou lou, mihem akihi. Hichun tuni nikho hi, din ding jong kagel a kajao cha thim in. Lamkhat a kagel a kalhai cha thim in. Hijongle, din lou ding chu kanom poi. Tuna kadin lou ahile, ama chungchang kadin lou ding tam. Ahung ding bou hin, tuni pa ngaina hung in chang kichoi lou pon, abol thei kham hung chu kibol na. Adang tampi sei jong le phatchom pon tin kasei ma bangin, Pathen a ikimu uva, Pathen dihtah, Bible a lungdih tah pun tahsan kichen tah in Pathen kom nai u, ati pa hi. Lungdih tah pun tahsan kichen tah nia Pathen kom nai uva. Tunia, ilhadoh pau, napau, napu toh jong, najiu toh jong, Bible a, le Bible a kijong, pa chu, achaina kei kahin sei nom in tin, sei thei sei lou jong jong, Pathen min in kingaidam u tin, apha le ahoi le la thi ai sei lou ho, boncha hin, Pathen in phattheiboh peh tahen. Kilom tah in puten phat eiman peh uvin, puten a kona phattheibohna insung mite le ho jouse dingin Pathen in avel in chanpha eichan peh u hen lang. Phat kitol dungjuia tah hi houbung te phat hung hi ding ahin, houbung te phat ahin, treasurer pa hi akhut adamlou jeh in, mission treasurer pa le in khial ding ahin tin pa le uvin, aman houbung te phat ahin, phat hung mang ta le phat te. Tuni nikho vangsetna, mission khojin ni nikho hijeng jongle, phat pha phat hoi eipeh uva, amasapen in Pathen loupina eipeh uvin, ahung kikhom ho jouse, houbung thalhenga kahung din jeh in houbung mite min in nachung uva kipa thu kahin phong in ahi. Tuni nikho hi Pa Ngamlun chungchang thu hi mipi hin kisei jongle, nilhah chan geiya hoi sei ding u ahin. Ahin, houbung sunga apanlah dan ahilouleh, ajo in jong KBC treasurer pan ahin sei tai. Mi pontho houbung langa jong atoh atham jouse ahi, ama jouse hi ama hi lhing ahi. Ijeh inem iti ahile, athuhil ama hin mipi hi, mi khat hi lamdih a che teitei ding ati jeh a khu guttah a abol ji ahi. Ama hi mi gunchu ahin, agunchuna bana atoh atham lam jouse hi, thalang hihen lang ipi hijongle hen, mi pontho mong mong ahin, it um tah ahi. Ahinlah ama chung tunia eidalhahna chung uva iba ilo ding u ham. Athu in kisei thei ta hijongle, ama a kona hi, thi nikho hi, kei a kona hin kihil uvin lang, mihem hinkho hi chomcha ahi ti hi mipi hon hecheh uvin tin te kati nom in ahi. Hijeh hin tuni in houbung in jong, ima thilpeh ma um bol jou ji poi. Asei dinga lom chu kahung hi poi. Lamkai lang ho hi aphat aphat a hung kihop, hung kihop mo le abepa, secretary pa bepa hi kit le, treasurer pa adammo kit le, pastor pa laito kit le, akihop, akihop mo le, kei chu kahung chen ahi. Hijeng jongle, ahi ding banga chu kahin bol diu hitan tin, kumbul a in sei u banga chu dangka 10000 toh bel khat get hi kithopi ding ti hi ana kisei chu. Hijeh chun dangka chu ahile chun lamkai hon in neite ana pe tan, tua hiche bel khat get hi in neite lhamonna dinga in pe diu hin tin, ipi ba sei ding u ham, kapa Lun in jong houbung miten kahin ngailu uvin, kahin lungset uvin, kahin it lheh jeng uve. Hijongle bol thei aumpon, sei thei jong aumpon, Pa Pathen anga phat khat le kimuto a i umkhom ding u ahitai, ti chu kahin seidoh nom u ahi. Tuin hiche bel hi, pastor pa hung hen lang, hiche hi in neite hung kidoh le phante. Mun jousea dingdoh ding kiti jongle la lamkai ho amun amun a um jeh hin kidingdoh thou, dingdoh jou poi. Hiche chu houbung ten ngailutna jal a kipa thu toh thilpeh kikop hiche chu hitante, kipah e hiche chu ta. Abana, paten phat kilah u. Keiho, men department ho jong thu tampi hin seidan in katin. Kabol diu lom, kahin bol ding u ahi jingin. Hinla pate member chan khompi khat in, in dalha toh kilhonna, lhahna toh cheng khat hin seidoh nom in chu. Khosunga Matalam Balen men department pate chan khompi jousen kalhahnau jong chu hung hi ding ahitai. Pa M Ngamlun Haokip, lungmong le lhamong in choldo tan. Chuchu paten chan khompi a kona kahin vailhahnau ahi e. Hitoh kilhon chun pate kangailutnau vetsahna hiche bel khap geh ni kahin pe diu. Hiche insung miten ama mel a men department in kangailutnau ahet jing na diuva kahin bol diu ahi. Chu insung mite langa khat, ala thei khat in lahpeh ve lang secretary pa in bel a chu ipi kisun am, thil kisun le hin sim in tin hin pe le chu chu keiho phat hung hi ji ding ahi. In loving memory of Pu Late Ngamlun Haokip by Men Department Matalam Balen on 5/6/2025. Houbung langa, houbung le pate chu hung hitan tin tuin, village authority ho mo phat pe kit ute. Tuni nikho a haosapu hung hi jongle, kan lap lou a le, nani din ding ahi ti jeh a chu kahung dindoh hin tin. Pu Ngamlun hi, Matalam Balen vang khosunga dinga jong, VA langa member khat ahi. Member kachan khompi khat ahi. Aman tuni nikhon eidalha ta jongle, Matalam Balen vang khosunga cheng VA hon kangailutnau le kalungsetnau vetsahna hi pon khat na kan phu got u ahin, ama hi thomho um lheh jingin, homtho jong aumin, ama hi tahsa damlouna ana nei jeh ahin kihoulena jong hin kana ve jiuvin, hitichun a-on ni le, hitichun kamang khom jiuvin, hitichun kahung kipolpeh uvin. Tunin hinkho vang, aman eidalha tauvin. Thomho kasa lheh uve. VA achan khompi hon jong. Hijeh chun VA langa mopo lamkai a hung kilhendoh ho, namna cheuva hung uvin lang, chua pon khat nei ute. Hichu kan, chuchu kan bolsah le, keiho VA dinga kaphat hung kichaina hung hi ding ahitai. Houbung le khosung authority ho a konin kilolna banga bol ding toh kilom tah a hin bolpeh jal uvin. Akibol ho hin atup le adoi banga Pakai Pathen aman eimolsopeh tauhen. Chuchu hin tin tuna bana hin insung mite phat hiding ahin, insung mite phatna, phat mang ding penpen in, aphat hin mang intin, khat le ni naman nom u jongle amaho thu hung intin ipi hile insung mite phat ana peu te. Amasa penpen in, tunia kan neipu ngailu a hung ho jouse nabonchauvin Pakai minin salam kahin pe uve. Pathen in phattheina boh soh kei hen lang. Tuni nikho hi hitabang kachunga thil hitabang hung lhung vah dinga hi kana gel phah lou ahi. Hile kan neipu hi, April tarik 15 hi ahung hadammo in hiche a hi khosung houbung sung kana dalhah hon a, kijen dinga hi kakondoh hon ahin, hiche toh kilhon a hi Samaritan a ahut khat kaum hon in, khulai a patna kache doh jou hon in, hapta khat ham khat anaote in a, Nini te in a kaum uvin. Ahung dammo kit phat in, Molhoi langa Tingneo clinic na chun kaki admit kit uve, khovah kaum kit uve. Samaritan a hin ni 17 lang kaum hon in. Abanin, Molhoi langa hin ni 14 ham kaum kit hon in. Keini kakijen sung hon a hi, kaum um hon a hin damdoh thei louvin sot tahtah kaum hon in. Midang tamtah chu ahung jiuvin, jan khat jan ni agih in achedoh ji tan, keini chu iti ham chedoh vah thei louvin katuti um hon in ahile, ama jong hin iti dan hija mi ahung le, mi jan khat jan ni agih a chedoh ji tai, eini hiti chen den ihi tam atin. Ken jong anepna case in apoh hi chula, hiche chu iti miho tabanga eini case, nepna case hi kibang lou ahi kana tin. Hijeh chun kangaito ahile, Neipu hi operation akitha bol lou le upai aumpoi ati. Hibang lhasam oxygen toh jong kikhen lou hila, hinkho mong pa hi tua operation avela kibol a le iti jongle kila ponte kati. Ahile, hiche chun aman, nangho thu ahi, atin. Operation akitha bol a le vang chun ICU vah na koi ding, koima chan jong avet thei lou ding ahi, atin. Ahile, ICU vah na koi a, ka neipu chu operation adam ding ding kati bol jongle, ICU vah na kikoi ahile, achesa a kamu thotho ding ahi ti chu kalungthim a hin aum tai. Hijeh chun hitabang dinmun a chu aum sangin ka neipu hi tuni lhah mama in, in a kipoh ing kati. Ka in lum a kipoh lut ning kati, ahei abei le akichai hi jeng tahen katin, akin kin in kachate, kamoute lah ambulance hol uvin che taute. Tuni lhah mama in lang ilhut lou le, ajo khat le in lum a chesah louvin kium ding inte katin. Apehpeh in doctor pa in jong lekha eihin jihpi uvin, ambulance in kahung uvin, khatvei ni jan chu ahin, kahung lhun ni jan uvin, khosung mite hon jong eiha khovahpi kei uvin, jan lhah in jong eihapi kit uvin. Hitabang hin, igel khel lama hinkho akimang tan kangaito ahile, ka neipu hi kagel ji teng ahile, ama hi seihina ma uvin mi lungtong ahin, ahivanga, asei jou le lungdam peipei mi khat ahi kit in. Hijeh chun ama hinkho chungchang hi ijat in kisei pha henlang kisei se jongle aphatchom ding aum tapon. Ahinla kakipana pen chu Pathen a hinna dihtah anei a chepa hi kalungmonna pen ahin, kangaito ahile ama jong asei jin, va, hiti chan a hi Pathen ihou vang uvin, kei Pathen a hinna kanei hi asot naipoi atin ama jong, kidang tah in tuhin, masang laiya chu, jouvin achanu lamsin ahin sei hih nama in, neh lou neh ma, ipi pi hijongle ama hin angah thei mong mong lou ahin, ngatan, ngatan, Pathen chate ithin u angai e. Atheng lou chu Pathen kom lhung thei lou beh ding ahi. Pathen chu atheng ahin eiho jong ama kom lhung ding sese ithin u angai e kana tin. Ahivangin ama in tahsa mihem hina chun asep pha jou pon, kum sotpi, tahsa le lhagao a pengthahna le thenna jong amang thei pon. Ahivangin Pathen houpina, GMFDI mun hi mi tamtah in tuni in hethem lou le muthem louvin gel jongle, ama in chulai mun a hin, counseling a ajaovin Pathen dihtah akimudoh in, hiche a kon chun ken kasei jong ngailou, min ahil jong ngailou, hiche a kon chun, Ama in Pathen chate hi atheng ding ma ahi atin, chapet chun ama jong ani adon ho jouse, phalou jouse hi alelha in, Pathen, ihoupau Pathen hi atheng ahi, tuni a patna kei jong thenna hinkho kaman ding ahitai tin, hiti hin hinkho kahin mang lhonin, kei kilunggel a hi, kum khat kum ni beh veise lheh jongle, idampi intin, hinkho mang khom lhon nalai nge ti hi kana gel ahin. Ahinla hiche chu ahitapon, tuni in kagel le kangaito khel lama ama in tunin eidalha tan, ahivangin tahsa a, apu kadouva tahsa a kangai vangin, alhagao hinkho hi kalungmonpi in kakipapi in, hijeh chun sopite ho tunin eiho jouse jong idamsung nikho uva hi Pathen chate ihinau hi ithi nung teng ule kihe ding ahipon, idam peh nung leiset ikholjinna gam u ichai kah uva hi Pathen cha ihinau hi kihetchetna hinkho man ding hi athupi pen a igel diu ahin, kaneipu hi kakipana pen chu aman Pathen cha hina dihtah anei a, tunia leiset hinkho abei hi kakipana le kalungmonna pen ahin, kakana ho hi ahile, ipi jeh a kaka ji ham, tahsa mihem lunggel kalhet lena hon, kahinkho man dan hon kagel ji tengle kapohnat ji a kaka thu ahi. Hijeh chun tuni in ama hi hinna twikhuh a kisil a, bu bong sanga bong jo a, van khopi thenga ama hi um ahitan, kei joh hi hinna twikhuh a kisil theng thei nailou, leiset a hi hung leng nalai ding kahin, kangaito ahile, hiche ho hi kavet ji tengle kapohnat ji a kaka ji ahi. Hijeh chun tuni in kaneipu hi, ama hi khosung mi, vengsung mi jong het diu ahin. Apenpi hi, ama umdan khat chu hung kisei tahen lang hile, kaneipu hi apenpi, a upa chu la in ahetauvin mi tobang lou ana hi in, anaonu Nining ama hi ahin, amani ucha lele hi Vakhotui chapanga hinkho ahin man ana hi in, katepi ahung dammo in ahung thi tan ahile, katepu in jitha ahin nei kit in, hichea chun numei li tah ahin nei kit in, tuhin Lhaikhothim ahung in, Thenneikim ahung in, Chinneiling le Veihoichong vang hi, khat hi Dubai a um, khat hi Mumbai a um ahin, amani vang hi hung lhung jou lhon lou ahitan, Thethim le Kikim vang ani tah lhon in ahung lhon in. Chule kachanu Lhingneichong jong hi Bangalore muna um ahin, apa hadammo behseh phat na hi ken jong kahil ahitan, doctor a kaum lhon a ahadammo ahi, ama kakouvin, ahile ama koma hin, apa hi seithei ahipoi, nahung ding ahitae katin. Ama hin henu tarik 11 lang le hung nge atin. Tarik 11 lang dinga chu apa hinkho hi kavetna le kalung among tapon. Pathen ni ham, ahilou le Monday ni ham hijongle, ticket hin kikah na hung jeng in kati le ama in, Pathen ni an umpoi atin. Monday ni a dingin ahin kikah an ahile, apa hi aphat na phat le ahung boi jin ahile, kei jong jingkah khat ni nao jong ihil le chu me ipi dinga hiti nahi ham, boisi hung nangah doh lou ding hitam kati le, kingah doh ding ata atin. Ahile hiche toh kilhon hin phat ho ahung chen ahile, kanao jong Monday ni a dingin ticket ahin kilan. Amna teni nupa in jong ahin khohsah mama lhon jengin, tua nache ding ahi, napa chu athi nung le nache a ipi phachom ding ham, nache dinga le tua ahai pet na chu nadel lut ding ahi tin. Ticket ho ahin kahpeh lhonin Monday nin ahin sol lhonin. Ahile ama hi Monday ni a ahung ahin, Monday ni a ahung kipat doh a, jan khovah kia chu ahung lhun, ahung len, ahung ahile, Tuesday ni a jingkah pung 6 pung 7 dunga chu hung lhung dinga hi kihisah mai. Tulai go le mei akai jeh in lampi ahoi lou jeh in Monday ni in ahung thei tapon, Tuesday jingkah pung 5 in ahung kipan doh in, ama ahung tan ahile, keiho jong hiti chun kaboi jep jep, kaboi jep jep uvin ahile, kaboi dungjui u chun, jouva kahin sei bang chun Samaritan langa kana ki-admit kit uvin. Ahivangin jouvin kahin sei tan chu chana boina um phat chun, keiho jong akin kin a in lam joh kadal u ahin. Ama jong hitia chu hunga, kalhun nilhah u chu kibang chatna hilai ahi. Keiho kana masat uva, ama hi pung 11 langa hung lhung ahin. Hitia hi Pathen in thil ho hi eigon tohpi uva, ama bang chu hung lhung jou lou hile tuni ahi. Ka kakana a, ichan gei ham khat na jong, kalungthim hi boi pha ding ahin, ahinla Pathen in aphat cha in lamkah tuikah boina umlou helin, damsel cha in ahin puilhung in, ama jong, keiho jong jan khat nomtah in in a kakichol uvin, jan lhah in jong nomsel in ka imu uvin, jan lhah khojin kon lang thim vang chun nilhah lang chun idalhah got dan uvin ahung um tan keiho jong alen aneo kapeng jeng uvin, kangai uve, um nalai jin katiu le, ama jong chu iti ham, ahung haidoh kit in, kei jong pen a tin kapeng in, nei ngailou hitam kati, kangai je atin. Ahivangin tu jingkah a vang chu imacha kasei tapon, ahin kumon kavetna hile ama hi anepna hi, amasapen a hi agilpi banga operation kibol ahin. Hiche bana hi achop lang ho hi hanep jeh a chu, aban bana hi kajen u le iti kijen kahi tauvam. Kahung kijen jen u le hichan a hi kahung kijen doh uva. Tuni a hi ahinkho hi bei ahitan. Ima jouse kangaito le Pathen koma kataovin, Pakai, in lum a neilhut teitei in, molpho in neikoi hih in kana ti ahi. Tunin kagel le kangaito tabang in, thina hung lhung jongle Pathen in ijakai jouse eigon tohpeh in, nikho le phat ho jong boina hahsatna umlou hela tunia ka inneipu lungdamsa op dinga sah le lhanga u le nao sopi hung kalson thei a tunia eikimuto khom uva, kei jong ama lungdamsa chunga hi houlim thei a kaum hi kagel a le mantam kasa in, Pathen hatchungnung kathangvah nahi. Tunia hi ama in eidalhau jongle, kei le ka inneipu a kona hi chapa li le chanu thum kanei ahin. Hiche a hi atahpen pa Lhunjangam, Ngamboi, Ngamboi kana ti, ama hin in adalha tauvin, abanin Houkholian ahin, Lhunminthang ahin, Mangthinggin ahiuvin. Amaho chang thum hin ji anei soh kei tauvin, cha jong anei soh kei tauvin. Numei ho jong thum ahiuvin, amilainu in jong ji anei in, aneopen nu jong anei tan, atahpen tua Lhingneichong ama hi insung khohsahna le ngailutna jal a hi Singapore langa um a, kum tin phat tin a khosung houbung sunga jong kimangcha man lou hela, insunga kei le apa, ahilou le u te anao te khohsahna jal a sum le pai lo a che a hinkho aman a, tuni chan a jong hi sum le pai lo a hinkho aman nalai ahin. Kangaito ahile Pathen in ilungset uvin, ingailu uvin. Aji neilou nu ji nei hih jongle, aji neisa ho chengse hi tuni chan a hi Pathen in damna apeh uva, chanu chapa nei thei a um hi kagel a le kakipah in. Hijeh chun tuni nikho in imacha nangho jouse a dinga kin ipi ham kitilkhouna thei ding imacha seidoh hih jongleng, insung thu a dinga themkhat kahin seidoh hichan chu hintin. Chule pute ho in jong ingailu mama uvin, pute ho jouse chunga jong kipa thu kahin phongin. Hospital sunga ka um a, u le nao ajapha ho jouse in jong, ive lou te aumpon, abangin 1000 ihung peuvin, abangin 500 ihung peuvin, abangin 2000 chang ipeuvin, abangin 3000 chang ipeuvin. Ingailu dinga kagel pha lou peh ho jouse in jong ihung vil uvin kangaito ahile, tunin ingailu hon a sum le pai hin tohdoh a, eingailu a hung ho jouse jong nachung cheh uva kipa thu kahin phongin, nathilpha bol ho jouse Pathen in ajat jan phatthei naboh tauhen ti chu tunia kanneipu lung chunga themkhat kahin seidoh nom ahin, achaina a kahin seinom chu ahile, tuni nikho hi kanneipu hi tahsa le mihem hina dola kikhen nikho ahitah toh kilhonin, ani lhai kuni ngin vohcha khat achoh in, achapate hon bong khat in, bongpi khat kanei uvin hiche chu athet khom uvin hiche hi tunia ama ngailu a hung kalson ho jousen, jou teng le, ama lhan lama ikoidoh jou teng ule, an kam khat beh hijongle, ane louva khat cha nache lou hel ding u. Kam khat beh tep louva che ho jouse chu eingailu louva kagel ding ahin. Du hijongleu chun kam khat khat beh nei tepeh uvin lang, nei nehpeh uvin ama min jalin an khong soh khom u hite ti chu mipi ahung kikhom jeh le veiya sah le lhanga hung ho jouse jong nabonchauva temna kahin nei ahin, tunia kaseina a kabol khel, katoh khel, kasei lhinglel um jongle, hiche ho jouse chu Pakai min in kingaidam u hite. Insung mite phat ahi toh kilhonin, Nining jong hin a u chungchanga hi aseinom jong um maithei ahin, Houkulen ahin, Lhunminthang, Mangthengin amaho jong ipi chu aseisot ding jong umpouvin tin na. Aseinom um uva jongle, kin kaseina ban ahin, amaho in jong aseinom um le, phat mong dingin, keiman na ban ahin, conductor pa in, avela akou ding hilouvin, keiman na ban ahin, amaho in jong among nom um uva ahile, himang u hen ti chu, keima in kahin seinom hichan chu hitante, kakipah e. Itobang phat eipeh ma, insung mite si, eingailu le eikhohsah, kasopi, ka u kanaote ho si, chung cheh uva kipa thu sei in, jong kasei thei pon, thu jong kasei thei pon, mi lah a jong ding talou kahi, lah kasei nom pen chu, pa hung dammo a kipat na, hung buipiu, insunga kamite ahi, ahiloule, ka u kanaote ahin, sa le, hom, chate hung ti, alethuh in ding, imacha kanei poi, jongle. Nachung cheh uva Pathen in ajat dan phatthei boh hen. Tale kasei ding. Kanun jong ahin seitan. Tuni pan eidalhahna chung uva imacha bolpeh thei ding, hung kalson ho na kaneipu jongle, ankong ama mina, tuni nikho ankong ama mina ithohna achaina jong hin tin, ama ipi kabol lou tah diu ham. Ahung kalson jouse, an nalou a koima nati lou. Neh soh kei diu ahi, chu chaina seinom hi kakipah e. Seilou ding kati le. Tunia hi kasei lou le. Nidang. Seina ding phat um talou ahin, ka u hi. Keiho numei nga lah pasal atahpen pa la kingapna thei aumpon. Ama hi nu le pa bana kahin nei te ahi. Kangailu in aman jong ngailutna adammo chang le iche lou jongle nom thei lou ahi. Tuni hi kakipana pen chu ka in uva hi nikhat jong, ni ni jong hi um thei lou hin adammo sunga chun chomkhat na um chun, heu, in langa nache a le, napu jong, nasei jongle, gachoh vah vah nathei hipoi, hilai a hin um in lang, nadamdoh phat le, nache ding ahi kati le hinge ati. Kangai tai, ken jong hilang hi ati in. Tuni hi kangaito le, ka u hi, hi lom lom a, angailu mi hiche jan um ding hi jong kagingcha poi. Hijongle, nangailut nau kei jal a hung jong tamtah ka khosung mite jong kamu in, ka u he hi jongle kei ngailu a hung jong aum in, he min a jong ahung in, ka naote ho jouse jong angailu hi kavet le tamtah na um uvin. Hospital a um in jong, Angailu mi tamtah. Aman thilpha ipi boldoh hijongle nangailutna ho hi seidoh ding, lou ding kanom poi. Kakana jong hi tahsa kikhen ding kihi jeh a chu kakah ahin. He u kati ding um talou, tia hi kagel ji teng le mihing hina chun kathoh jou pon. Sopi pasal tamtah kanei na hijongle laigui kijopi amaho hi jin. Kapolal ji ahin in adang ho chu kasopi ahipoi kati nahipoi. Kaneo lai hon hinkho ho jong chu nidang lai na kihe pha pon, tuhin ahung kiupat thim thim le. Ngailutna ka u, kangailutna hi asang cheh cheh in tuni ama, tujan in jong ka u nasei bang chun, hibang nat thoh lal hi vangin ana, tin jong asei kha pon, nomtah in anat adammo sung, a-oi chu hung sal ahin, a-oi hung thep jou a kipat anom e tin ahi vangin, Kanaote ho, Hemin ho hin, Helin ho. Apa hi ahinkho huhdoh teitei dinga. Hapeh a kipeisoh ken sum le pai. Aneiu jong ahipoi. Adam ding pou ahile tia hi. Holna thei thei a hol uva. Agil vang operation kibol chu. Hung damdoh intin nomtah in kileng khom inte katiu ahin. Ahivangin chilang chu aphadom. Adam tai tia kahin soldoh le. Achop lang ho, athin lang ho, ana na kit ahin. Chun natna ho jong, keiho vang ahitan, hijongle, ama jong lunglhai sel in. Ama hi kipa thusei pon thoi in. Atute chunga jong kipa thusei, sei jing achate, amoute ho chunga jong nijan nau kakipah e, tin kipa thusei in. Tu chung jong hin, kamounu jong hi, apu hi angailu in. Kei sangsang in kachaten jong apu hi angailu uvin. Aboina changin kachaten, kei vang chu kahapan hih in jongle kachaten, apu angailutna jong hi, nangho mipi lah a kaseidoh lou ding nom kasa hih in. Kei eingailut jeh uva apu ajen u ahi jeh chun nangho jong nahet diu kanom in. Hoinun jong, ajun e jong kamounu in jong, ajun e jong kidah lou hel in apu hi. Apa tabang bangin ajen in hiche jong hi kagel ji teng le. Kalung alhai in, kei jen jong hi jong lang aman ajen hi kei jen kakigel jing in. Tunia, kasopi ho jouse hin, eingailu a hiche laiya hung ho jouse hi. Ka u chunga kabol ding hi tuni khu, hi achaina jong ahitan. Ankong tui hijongle, boncha kei van nei sokhom kit uva. Lhomcha cha hen lang alu in tamtah neh le du lou jongle, lhomcha neh ding jongle nangma. Naboncha kei uva, bu ne lou hela nache lou diu jong chu ken jong kahin seidoh nom in. Dindoh lou ding kati hi, hijongle tuni nikho ka u chungchang thua seithei lou sasa. Mi lah dindoh hi kei kahina jong ahipon, thusei jong kathem pon. Dindoh lou ding kati le, ka un phat in ti le, chomkhat chomni hijongle. Ka u chunga hi kaseidoh. Na an pha pin ding ahi ti jeh a hung dingdoh kahi in. Mihing hina dol a isei dihlou jong um maithei, isei val jong um maithei, isei val ho, isei dihlou um le lungset tah in kingaidam u hite, kei phat hichan chu tante kakipah e. Pang ni ko phat ni phat pai tua. Ni sunga kum sin jing na tu jong le. Sa la la, kile ko song leng sunga. Kapa thi ni ko ko kin kaya. Mipi ja, mi khop te ti jong, nachung uva kipa thu kahin sei. Kahin sei nom lou ken chu hile. Pa hi, pate, pasal kum kahiuvin, ama hi kachung uva kipa inte, kati nom in ahi. Ipi jeh ham kati le. Ama vui thei a ka um nalai jeh uvin jong, ama jong kipa inte kati e. Mi tamtah khat, apa joh in acha vui masa jong um in, chu hilouvin, keiho joh in kapa kavui thei jeh uvin, tuni nikho, ama jong kipa intin, keiho jong kakipah uve, chu tuni nikho a, chomkhat chomni kapa, leiset a, alen a, tuni, eidalhah niu nikho a, chomkhat chomni, ama kahin sei ho hi, hichan chu hitante kakipah e. Kipa um e ti ding jing in a, tuni nikho hi, vangset ahi jongle, kipa thu bou sei. Tuni nikho a, kapa thina chunga isunga, thi ni hijongle, mi ja hin, mi ngailut vang hin, hi doi, katahsan behseh, tulai. Thilung dan hi pat a le. Thina man na tu an hoi lou le, akipui thei lou a. Insung sunga polut thei lou mi tamtah um lang jongle, keiho hi vangset in ka vangpha ve kati. Hospital a thi dan hi khan lang hijongle, kichan lou lou ma hin. Vai khat nang kasei thei lou diu hin, insung kan polut jou a kon, mi ni thum tabang. Vai tan ka topi uvin keiho jong, ka lung u adam sial suh kei, ka pa toh. Lunglhai sial in ka kilha uvin. Ka pan, adam lai sunga, i vai khat nau chu ipi ham ti le. Ka thi jou nung le, na ucha pa, ti ngailu tah hin ko na man diu, ati hi, ka lungthim a. Chupa hi ahin jing. Ka chupa e, ka pa jong, athi masang a ta, vai khat pa ka tia, insunga, ama umlou, jou nunga jong, ka cha diu dan, ka kivai hei diu dan, thil ho, thil tamtah, ei sei kha pi uvin. Chu ka gel a le, pa pha ka nei ve, kan sei nom. Chule tu chunga, ka pa adam mo sunga, ka tuten, ajan dan hi ka vet a le. Hitabang a tu pha ka nei diu jong ka tahsan pon jongle. Ka pa chunga ka tuten, ei ngailut dan u, ei khohsah dan hi ka vet a le. Achate, ka ngailut sang ka tuten, ei khohsah uvin, ei ngailu uve ti hi. Pha pen ka mudoh le, ka tute chunga ka kipah ti sen. Sei ding tamtah um hen lang hijongle, phat jong kino diu tan. Tuni nikho a, ka pa ngailutna jal a, achate kahiuvin, tute kahiuvin. En pung kan sona uva, kan sipna uva hin, en le lou hi la koima ni kile lou hi lou. Tu hita ni nge ti uva, kipah tah a nei lhadoh lou diuvin. Kan tin, chan chu hitan te ka kipah e. Amen. Phat sot lheh jongle, tunia, holim lou chu, holim phat um lou dei tah jing tum. Insunga mi bepa, ina jal a chu, chang khat chang ni ka sei nom in. Amasapen in hiche insunga, keiho insunga, lunghem ni, puldou ni jongle. Sot le lhanga, u le nao, ngailut changin. Ka lunghem nau, ka puldou nau. Nung up uva, nung kithopi uva, nung kahu jal uvin, na phat man tamtah nahin pe uva. Hiche insung ngailutna, nung vetsah jal uvin na chung cheh uva, kipa thu sei jou lou kahin phong e. Chule, sei ding jouse chu naote ho ahin, chule akou uva in asei chai tan, jongle thil kasei nom khat um nalai jin. Tuchung Koulun dammona chung hi aphat jong asot tan, avelou, koima cha um tapoi angailu. Hospital hilang in mun jongle, avelou, um be tapon, koima cha, ave khalou, umlou dei tan. Atu hin acha ahin, ngailu soh kei uvin, chule, chilang hung kipohdoh in agom lam in kisei tile, in lam hung kilhut jong hin kavet na le hin, atu achate, angailut dan chu. Janhi chu ni vei tah hi, ni da khat chet u. Hiche chun, kho ahet pat ahilou le, apao thei pat, apao vang pao jou tapon. Kho aja a, amit na mi phatah amu thei pat ta chu. Insung miten phatah a vailhahna, ana kinei ahitan. Aman jong atute, achate, akoi soh kei, phatthei akoi. Aji u hi. Bani. Hichun ken jong, be hi le jal chun. Insung lang ding imacha lungkhamna, lungop kaina nei te hi in. Lungnom tah in kichol tan. Tin ken jong vailhahna kana nei ji. Hiti chun ama hi kavet na le hin, thi lungmonna hoitah anei hi kamu cheh. Kalung among mama jing. Hitabanga atu acha insung mi lunglen tah a khadoh a hinkho mang thei mipa chun thi lungmonna kicheh tah anei ti hi kamudoh in. Ama jal in Pathen kathangvah in, vetjui thei tah Christian te michan didol tah chu kamudoh in ama chu kakipah in. Chule tujingkah jong chun, abeina sang chet jong chun, oxygen level mama chu kavet nung le chu toh normal ahi, ahivangin chanlou kah in ti chun. Ka inkote, ahilou khosung mite hi athou ding jouse, thou soh tante, ati phat na ama hin. Timing kitoh chetna hi eidalha. Athi gei gei a hi khenkho nei, ahilou le. Mipi ding, gelna lai ni, ti chu mu thei, pachat mama jingin. Hei hin achaina kasei nom chu, Christian te ithi didol tah chu, ama tabang a lunglet tah a thi ding ahi ti ahin chule. Tuma bana hin insung mite hi, mipa umlouna, insunga chu kivaihomna, alhindamna tampi hung um dei tan, tahsanna. Hiche a hin, keiho, insung, dalha insung miten kivaihopna, kilungkhatna, kilungtona, Pathen dei a hinkho kaman jou theina diuvin, tuni ama ngailung kalson jouse nataona cheh uva, insung miten neigeldoh uvin ti chu kahin seidoh in te, achaina kahin tepna hintin. Chule, insung miten seisoh kei tan tuni, jokham chanin, ama chungchanga enkol in umnau achaina hung ding tin, ngailu a kalson jousen, an kam khat cha jong ni le soh kei uva, ani dalha ding hin ti chu achaina kahin sei te, sei te, ani kingaidam ute. Seinom le seida thum louvin, ani kho aphat napu tah jeh chun insung miten kilom tah in houlimna anu a pansa na hung kitol tauvin, amaho lungmonna ding, tuna eiho pi kalval le eiho up kalval a ape thei Pathen chun ingaikhoh nau banjomin, insung mite lungmonna dihtah le phattheibohna chan tahen. Phat chaina lang chu hung hi ding ahitan, tua ikimanchahna ding chu ahile, ama la deilhen khat jong aumin, hiche hi ajou teng le Reverend pun adeisah a, ahin tep teng le isah diu. Khong bul lang ho gonsa na lim diu hintin, program nung lang a aumin, hiche chu ahile houbung la number 52, solchahna kong na khat kaltou ding ti chu ahi. Kong khat beh ding ti ho jong hi Pastor pan, phat ahin pe ahin seidoh uvin, khanglai ho gotsa ning lou kum phante. Chule insung miten ama lhahna la kasa nom e ati le, insung miten la sah ding, sah jou phat le Pastor pa hung hi ding hintin. Ajou teng le Pastor pa hin, hilai muna, lhadohna le lhana, guilim ding kin ahin man ding, chuchan chu Pastor pa phat hung hi ding ahin. Lhan lam kin akisei teng le, ihung kinungle kit uva lai hi mipi bonchauva thina phat chu ijou ahitan, chadon khomna, insunga maicham semna, chujou teng le an nehna ti ho jong um nalai ding hijeh chun, ibonchauva, insung miten itep bang uva, absent umlou hela, ipang kit ding chu kitepnau ahi. Chuchu hintin, insung miten ama lhahna la asah diu, asah jou teng le kei jong vel ding hung talouvin, tuna thivui ding Reverend Seiminlen, Church Pastor pa, Pakai lhachapu in aman phat apana pansa asei chan gei chu eihin joppi diu hung hitan tin, tuin eipeh le insung mite chun la hin sah u phante. Tunia hi insunga napau ilhahnau chung van mun nom a khun lhasaten la sa ti hi isah ding u ahin, chuchu ama lhahna ahin, chule kasei lhinglel khat chu u le nao, sopi le keng le kanga um ho jouse, ka inneipu in adam laiya nalunghan nau aboldoh, atohdoh, aseidoh ama jongle tunin Pakai minin, ngaidam hite ti chu ahing nalai kin ama dinga ngaidam kahin thumpi ahi, chan chu tante kakipah e. Alalukhu alengpau anga koi u. Alalukhu alengpau anga koi u. Leiset lungdon lungjin a akhel tauve. Leiset lungdon lungjin a akhel tauve. Mitin lhasaten kipa la asauve. Kipa la asauve. Jesu vahchoi un. Jesu vahchoi un. Malaiya Calvary a thi chu. Malaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Tonsot geiya dia hing kit chu. Ngailutna la kidang tah chu akim tai. Ngailutna la kidang tah chu akim tai. Atahsan din thaonamtui tah abang e. Atahsan din thaonamtui tah abang e. Chonset jal a thi Pakai thokit vangin. Chonset jal a thi Pakai thokit Boino thisan a kisil ngim lou chu. Chu la tha chu koima chan sa thei lou ding. Chu la tha chu koima chan sa thei lou ding. Sina kon ei lhat pau in ei sil ngim ta. Sina kon ei lhat pau in ei sil ngim ta. Run kipana loupi sa ban ta hite. Jesu vahchoi chu malaiya Kalvari a thi chu. Jesu vahchoi u. Jesu vahchoi chu. Tonsot geiya dia hing kit chu. Tonsot geiya dia hing kit chu. Pathen in phatthei boh peh tahen. Phat ichan hi ti jong le kingah uvin, phat che be ding hi ti jong le kingah uvin. Kilungkhat tah a, tomai tah a ipan nau chunga avel vel in kipa thu phong uvin. Hiche dungjui chun phat hi themcha khat suhkhel a hung um jeh chun, kahin thah kou ding hin tin, chang chun gel thei mong tin. Insung mite phat na hin, mi, amau changseh hilouvin, ijat ham kimang in hen tia phat thum pan asei le, injo a ho ni le thum in aman u, chu ki asei na ham ti dan kahi chu. Kahei ahipon, kakhet khel jo hon ahi. Achi kalval a chu phat, ipi ham, iti kou dan jong chu kahepon, pa le tin thang. Amahon chu phat aman nom u hin tin, amahon phat hin la uvin tin, amahon la jou teng le chun, church pastor pan phat jo chu hin pui ding tante, tun amahon phat kahin pe e. Tuni phat pha eipeu Pathen thangvah in umhen lang. Hijo a kisei pen chu, Hello. Insung mi ti chu, chi ni um ahi. Insung kiti le vailang, insung mi hi, het chu ahile, khosunga insung mi ahi kit. Hiche chu, ta kihon hung bol diu tile, khosunga insung mi tina ahi. Hiva insung mi tile, vailang sisi tina ahin, kahin sei khen ahi. Sum le pai ho tile, nilhah lam le kipe tauvin tin, pon chu kasei pi jing kei u ahi. Hia chu kai pon sim le pha chu kan thu mo hi. Chu chu ipi lou va le tua chu nilhah ka thu va kile. Akichai nunga pu ding pa kan pi a te ti thei lou hi a chu. I thu mai sei lou va le thei lou hi. Kati. Gam chung khat na hin kal chu la ki pon la ki um na na. Alung kiput lou a pon sim chu thei lou hi a chu. Tun ha ma ma tua ma ma ka kibol la thei pon te ti hi chu. Khat kan ti le chu ki hi. Tun ka loi ka pai ho chu hung bol ti chu pon sim ti chu phat chai. Tuni ngailut umtah, khomtho umtah, it umtah, Pu M Ngamlun Haokip in aleiset kholjinna achaiya tuni thina ga ajona nikho a, ama ngailutna le insung mi ngailutna jal a hung kalsong sopi u le nao, nu le pa te ho jouse, nabonchauvin i Pakai Jesu Christa minin kangailutnau salam kahin bol cheh uve. Tuni hi langkhat a ngaito chun lhasetna nikho, lunghemna nikho khat jong chu ahi. Ahinla langkhat a ngaito kit na hile tuni hi ipu ipau ama in adam lai sunga thina kimaitopi na dinga kigotna ahin nei a, kigotup sel a tunia hi thina kimaitopi a ajo ahitai. Langkhat a ingaito ahile chun, Lhagao thudol a ingaito a le tuni kipa nikho khat, Pathen thutep molsona nikhat jong chu ahin ahile. Chuho jeh jong i Pau Pathen thangvah um hen lang. Tuni hin ama chungchang thudol jong phatah keicha in sei dinga lom hon asei uvin ingai uvin. Pathen thu a kona jong simdoh dinga lom, chuteng le tilkhouna thu jong ingai uvin. Phat te ho hi ahung che, ahung che in tua hi. Ama lungdamsa hi vuilemna phat chung hung ahitan. Ipi hijongle keiho che malang uvin tuni dia hiche lai khosung lhaset ni ahilou muiset ni nikho hin, sopi u le nao te ho chungchona adia gamsunga MLA, inei u Saikot MLA pu hin, chuteng le Henglep MLA pu amani jong tuni in ahung kalsong lhon ngai le lungmon um lheh jengin ahi ding in U Letjamang Haokip hi Mata Lamlen te hin kipa nikho jong le hitia chu ingaichatna jouse a behseh seh hilou, ama jong hung lha jing. Thina nikho jong le ama le inneipi hi hitia chu program a jong phatah keicha a panla a, hitia chu gelkhoh neitah Mata Lamlen te ngailu, MLA Pu Letjamang le insung adai loinu chunga jong kipa thu atumin kahin phong in ahi. Pu Ngamlun Haokip hi ahinkho thusim hi achenkhompi ho, lenkhompi ho giltah a ihet u chu ahin, kei hi ahile nikum June a kahung lhun ahi. Hiche lai phat chomcha sung, chomcha ham kiti vang chun kum khat ahung che tai. Hiche lai phat sunga hin adeh in Pastor quarter kisat lai hin ama jong dammona chun aphan ahivang chun, hutitah a lal behseh hilou ahung jin, masang lai houbung kivaihom dan ho asei jin, chuteng le houbung agelkhoh dan ho, ahung machal ding ho, akinepna thu jong asei jin, kakihoulim ji lhon in, hiti chun hinkho hung kimang ahile. Ama a kona kamudoh khat chu, ama hi Pathen ngailu ahin, houbung gelkhoh le ngailu ahi ti hi kicheh tah in kamudoh thei in ahile. Tuni hin, aman thina gal jona nikho hin nasatah in kalungmonpi lheh jengin. Hia chu insung mite a dinga jong, houbung mite a dinga jong, ama a kona jildoh thei, mudoh thei thil tamtah bang um ding katahsan e. Lhagao va lungmonna dihtah anei thu jong ijauvin, kipa um lheh jengin ahi. Tuni hin chomcha Pathen thua kitilkhou tin, Pu Ngamlun hi ahinkho hi aphatna ho tamtah sei jongle tuna aman ajat tapon. Aphatna isei ho hi eiho ana kitilkhouna joh chu ahin. Chuteng le ngailutna, itna thu tamtah kisei jongle aman ahe tapon. Amavang mihem hinkho a kingailut ding apoimo dan, tuna adam lai chan ijat uva iphatchompiu diu chu ahin. Tunia hin chomcha Pathen lekhabu thenga kona ina simdoh uva, ina kihoulim diu phat hi sautah kalah lou ding, kei jong nikhat nini ahitah kahung dammo na hi, tuni jong hi lou ni le thum kabah lutna, tuna hi damna teitei na taona thu Pathen koma kilhan puma chu pan kanlah ahin, sottah kanlah lou ding ahin. Ajou teng le gollhang hon manchah ima suhtupna ding hon gottup san na kikoi uvin lang. Chuteng le, ajou teng le, aman adam laiya adeilhen houbung la 52, tuni program ho anung lama chun aumin, mipi bonchauva ama toh ilenkhomnau achaina hita lhon ahi, ama deilhen la hi ina sah khom diu. Jou teng chule keiman lhahdohna thuchang kasei a taona kaman le, chulai muna kona hi thanmun lam chu ina jot uva, thanmun lama ikimanchah diu. Hia chu kile kit diu laiya hi nilhah le bonchan kikhom kit ute ti jong leu hen, kikim thei talou diu ahi jeh chun tunia hi ama ngailutna hung kalsong changse hin, insung mite ho lhamonna lungmonna anei theina diuva maicham ina sempi diu, taona, taokhomna khat chu ina neipi diu ahin, hiche program a jong chu achaina chan geiya chu pan nalah diuvin Pakai minin temna kahin nei nom e. Bible chang tunia isimdoh diu kadeisah hi Job bung 14 chang 5. Hilai chun ipi asei em tia ahile, mihem hinkho hi anikho jat atepsa ahi. Lha ijat hing ding ham ti jong nang koma um ahi. Aval a hilou khelna dingin nangman achan ding teh tohsan nakoipeh tai. Pathen in athu jouse a ding phatthei boh peh u hen lang. Ka insung mite ho, thina ahung lhun nikho teng le, hiti chun kinelna inei ji. Akhang hoilai tah a thi hi Pathen thutep ahi iti mong diu hinam? Ahilou vai le, in um lai tah a thi khat chu hiche Pathen thutep nunga ahi iti diu ham ti hin mi tamtah in kinelna inei jiuvin. Ahinla, tuni in hiche chu alangkhat a chun adih e kiti jongle, tunia hi tahsan chate a dinga imu chet pen u le, eihon ikinepnau, chuteng le ikingainau chu Bible ahi. Bible a chun imu chu ahile, mihem hinkho hi anikho jat tepsa ahi akiti. Achutia le eihon jat chom chom in, khat chu adih putin gasei jongle adihna dih jong umpon tin, amavang achaina chu Bible ahi. Pathen thu ana sei. Yes, tunia hi Pu Job hinkho agenthei dan te ho, a insung a nei go boncha jeh a kichai nunga hinkho man dan ho hi ive uvin ahile, tuni Christian te a dingin nasatah a kitilkhouna thei chu ahi. Kanu oi sunga naobu a kona sagoh keuva hung pengdoh kahin, sagoh keuva kile kit ding kahi. Pakaiyin eipeh ahin, Pakaiyin akilah kit ahitai. Pakai min chu nunnom hen, ati. Tunin ka insung mite, khatvei kom kom teng le leiset mihem hina hi kilosetna hinkho hi ana kimang jin, Pathen sangin nei le gou gelkhohna, ahilouva le minthan ding, lal ding gelkhohna ana kinei kha jin. Ahin tuni kaseidoh nom pen tah hi, Christian te a dinga igelkhoh pen diu chu ipi ham ti ahile, thina kimaitona dinga hi kigoptup angai jin ahi. Hiche kigoptupna diuva chu ipi bol diu ham? Christa a pentahna dihtah nei a, Pakai Jesu Christa hi kahuhhingpu le kalengpa ahi ti hi kicheh tah a imu chet uva, ikisan uva, inei uva, Pathen lunglhaina a hinkho iman uva, tuna tahsan chate ho jouse kingailutna, houbung sung kingailutna, khosung kingailutna, insung kingailutna inei diu thupi pen ahi. Anina a chun, mihem hina a chun, henge nei le gou jong angaichai. Priority chun number one chu Pathen, Pathen lunglhaina. Anina a chu henge nei le gou ihol diu ahi. Yes, tunin ka insung mite ho, iseidoh nom ahi. Mihem hinkho hi Job in asei chu, numei a hung pengdoh mihem hinkho hi ahinkho chomcha bou ahi. Hiche chomcha chu gentheina dimset ahi ti chu. Mihem hi pahcha pah bangin ahung pahdoh jin, pahcha gopsuh bangin agopsuh loi jitai, nisim lim kihei bangin akihei mang ji e, ati chu. Hinkho hi, hiche hi mihemte chunga hi hinkho chomcha um ahi, hinkho chomcha sung chu ka insung mite ho, eihon Pathen atepsa hinkho, mihem hinkho hi kituh theilou. Tuni jong ipu ipau hi, eiho mihem lunggel pa lolhing ding hen lang hile, insung mite tuna eidalhah diu, nomlou diu, ahinkho atuh tang thei u chu. Ahivang mihem thina kimaito kiti hi mihem kituh tang theilou, Pathen thutepsa ahi. Hia tunia jong hi, ka insung mite ho, mihem hinkho hi chomcha ahi ati ahile, chomcha sunga chu ipi bol diu ham na? Chomcha sunga hi iti kigot diu ham? Tulai a vannoi leiset a ochat um pen tah ho hi koi ho ham? Athi nikho teng le Christa dinga apanlah dan kisei a, mi tamtah lhagao a kitilkhou nei thei mi ho, thi ho hi mi vangpha ahi. Hichun tuni hin insung mite ho jong Pathen thu a nasatah a kilhep diu ahi. Hichu kapa hi alangkhat kum a ivet jongle kachatong behseh talou ahi. Mipa khat hina a chu phatah keicha insung jong akivetkol jouva, houbung sunga jong, hitia chu phat hoilai tah a ahin toh a, lungna chimsetna pat ahin atu, atu acha chan geiya melmu a hinkho mang chu ahitai. Hia chu ama hi lomtah mipa hina kichol ahi. Tuni a i ngaito a le vannoi leiset mun achimin, ahilou a ling akihon in, twipi akinong in, mihem ijat thi ahitam. Athi ho jong aboncha akimu tina aumpon. Twipi akinong in mihem asang asang long akihol mo. Insung miten tahsan ding tahsan lou tia boina toh tamtah um ahi. Hiche laiya tuni a eihon mipa lomtah dam ding deichat louva, lungna chimtah a hospital ipui uva, hitia ijan uva, hitia ama lunglhaina dinga thilpha tamtah ihin bol nung uva. Tunia hi, tuni kei jong hai chi vet nai le, kisat tah na genthei thi lou hin um ta. Hitia chu insung mite kilhat, boncha kilhat nei a, ahaina tan ahi. Tunia lungdamsa lomtah in muna, hiche lai muna i um thei uva. Pakai thutep dungjuiya lomtah thokitna ngahna lhan lama i koi thei diu pa hi mantam ahi. Hia chu tunia hi, kiha ngaiset behseh lou diu. Hichu, tunia hi pau hin, thina. Kimaitopina kigotna nei tunia hi thina kimaitopi ahi ta, gal jou chu ahi ta. Hia chu eiho joh hin, malam hinkho a hi, thina hi iti ka kimaitopi thei ding ham ti pa joh hin. Tunia hi, kigottupna nei ngai ahi. Hichun, mihem hinkho hi chomcha hinkho gentheina adimset e. Hia chu pahcha pah ma pahdoh jin, pahcha gop sung a gop sung a ji tai. Nilim keimang keimang ji ati ahi. Hinkho hi achom bou ve. Achuti ahi, tunia hinkho hi, leiset hinkho chomcha hi, mo man man thei tapon na. Eima gel gel a kimanchah thei tapon. Eisempa Pathen lunglhaina hinkho manpha iti vang hin tuni seidoh nom ahi. Ipu Job jong hin phatah kei cha i vetna le focus abol hi, tah vannoiya tahsan chate ho jouse leiset nopsahna ding sanga Pathen jong akilhen uva, Pathen lunglhaina hinkho chomcha hijongle man ding pa hi adeisah lheh jeng e. Hia chu, kanu oisa naobu a kona sakhu kivang hung kahe ti. Koi ham tunia, ithi nikho teng ule, ilamdoh neilouva pudoh thei ding vana aumpoi. Amavang, Jesu Christa tahsanna jal a bou. Tunia hi, Pathen eipeh u hai, ihaina hupa hi, Pathen in tunia ipa kile la ahitan. Hia chu akile la pa Pathen koma chu anatoh athilbol chun tunia hi anung ajui ding ahitan. Pakai hung nikho teng chule, hitia chu lhana tahsan ho jouse kaithouva um ding. Pakai anga chu tahsan chate ho thutanna muna idin diu. Hiche nikho teng chule damlai hinkho phat chomcha sunga tunia ithilbol ho, Pathen in ajihdoh thilpha ibol ho, hiche kipaman lallukhuh chu isan diu ahi. Hiche na dinga chu tunia hi ka insung mite ho, thina kiti hi phatah kei cha kimaitopina dinga hi ikigottup manga ahi. Ajole vaigei khan nate, ipa vang avangpha, aphatchan kigottupna nei tunin thina gal ajou tai. Pakai anga tohphat man asan ding bou chu ama um ahitan ahi. Tunia damlai cheng, tuna hung kikhom u le nao hin insung mite ho jouse in, leiset hi ikholjinna gam ahi. Mitheng Paul asei chu leng, hiche punin tobang ka leiset in hi kiphel jongle, kona sah lou. Tonsot in Pathen a kona kisa in det chu vana kanei e ti kahe uve. Chang 7 a kon, keiho tahsan vanga chon a kahiuve. Miho polam ho muthei a chon kahipouve, ati chu. Somna chu ivet kit na ahile, mitin tahsa thilbol apha ahile, asei ahile, athilbol dungjui cheh a, atohman asan cheh theina dinga, ibonchauva Christa thupi tanna anga chu ikilah cheh diu ahi ati chu la. Achuti ahile tunia hi, leiset hi kholjinna phat chomcha ahi. Tonsot in chu la Pakai eigotpeh gam nom chu tonsot a ichenna diu ahi. Hiche tonsot a ding hiche ikholjinna gam chomcha, hinkho chomcha imanna diu ahipouve. Achuti ahile tunia hinkho chomcha iman sung uva hi Pathen lunglhaina hinkho man ding ipi ham tunia kabol thei. Pakai in hitia chu nikhat kile ama kilah nikho le kipaman lallukhuh eipeh theina dinga ipi ham kabol ding ti pa joh hi, lhagao dinmun joh kisuhchetna, kipah tah lhagao hinkho hi, hitia chu thanom tah a laisah jongle, mi nosah doh thei ngai. Pathen thu ingai teng jongle, o, kisei jouse eia dinga, Hitia chu, ipi ham, thahatna kidohna ahi theina ding pa hi, tuna hi, hinkho chomcha sunga hi, angaikhom pen tah chu ahi ti hi. Hia chu, hiche punin tabang, ka leiset kiphulap khun asah lou vang tu chu kanei uve. Tuna hi, itahsau hi, mitheng punin kati a kahi. Amavang tahsan jal a lhagao, ilungthim vangpha chun, Pakai kom eilut e ti chu. Ahin, hia chu, kholjinna, mitheng punin, kholjinna, ati ahi. Hia chu tuni ahi, ibonchauva leiset a hi, kholjin ahiuvin, nikhat tengle, ibonchauva, lhagao a hinna ichan theina diu. Lhagao hinna gam a ilut theina diuva chu thina tahsa thina hi. Ibonchauva kimaitopi diu. Koimachan apeldoh jou theilou ding. Hiche thina hi kijot pa soh kei lou ahi. Hia chu tuni hin nasempan, o, chela ihiuve, cholngah louvin. Pakai hatna ginchan khopi hoi chu jon ute ati lou ham na. Hia chelai hinkho tuni iman u hi, damlai chang hi, chelai hinkho iman u hi, Pakai hatna ginchan tuna Christian hinkho hi iman u ngai. Pathen lunglhaina hinkho man ngai e, ti chu tuna chomcha ikitilkhouna hintin, Pathen thu isimdoh ho, iseidoh ho chomcha hijongle, Pakai Pathen in aja ho jouse le, insung mite ho jouse le Pathen in phatthei boh peh tauhen. Hichan chu hintin, isei ma bang uvin tuin, aman adam laiya, adeilhen la chu, houbung la chu, hiche program nung la chu aumin, hiche chu ibonchauva idin uva isah sung uva hi, golhang hon, ijakai gottupna hin nei uvin lang, ajou teng keiman, lhadohna thuchang kasei a taona kaman le, jou teng lhan lam a chu, jou teng tan tin, tuni bonchan ding khom utin, la chu, ana sa khom ute. Keima Pakai nacha Reverend Seiminlen Haokip, Church Pastor in, hiche Pu Ngailut umtah Pu Ngamlun Haokip lungdamsa hi, lhan lama vuilem dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina, eimuna kona, lhadohna kanei ahitai. Pathen thangvah man lang. Bonchan lungthim gong khom utin, keiman kinomlona taona nei kate. Kahung kondoh nau le kakile kitna dingu, vana um hingjing ka Pau Pathen, tuni kiti hi mihem tamtah dinga Pakai kipana nikho jong hintin, ahilouva le tuni in hitobang mi tamtah dinga vangsetna nikho jong chu hinte. Hiche lai khosunga dia tunin kangailut tau, kapu kapau M Ngamlun Haokip, Pakai nangma thutepsa chu hitia chu mihemte chunga thonthei ahitah lou jeh in, tunia leikholjin achaina nikho a, thina ga ajona nikho a ama kin chungchanga apana pat chu tuchan gei Pakai kahung kimanchah chu nangma mapui le kachan jal un, kipa thuseina min loupi sangtah mai kahin thangvah uve. Pakai, chulai muna kona hi mithi le mihing umkhom thei kahitah lou jeh un, hiche kapu kapau lungdamsa hi thokitna ngah dinga lhan lama hitia vuilenna kin Pakai kahin lah diu ahitai. O Pakai Pathen, tuphat chan geiya namite hinpui le umpi Pathen chun, hilai kom muna kona lhan lam kajot uva, lungdamsa hi lomtah a kakoidoh thei uva, boina imacha nei in lam kahung lhun kit kahse uvin jong, nalungsetna ma neipui kit un nakoma katao u ahi. Kavaipondoh in muna kona alungdamsa kapohdoh ding kon uva, kakin ho ijakai lolhin theina dinga nalhacha kathum kataona, kakhelna ngai kathum kathei boh pi diuvin, chonsetna kaum lai tauva, thisan manlu tah in hetdoh, hatchungnung Pakai Jesu Christa min in katao u ahi. Pakai lhacha ho, ti kahin boh nom masa u tin, abana, pon pon te um ngai sung hi to. Sochatna kong nikhat kaltou ding, Jesu sochatna kong tol ahi. Kong sunga chun namtin kimsot ding. Apuilut ding van chung gam nom a, chu gam a lut dingin, chu gam a lut dingin, kong a chun hung kal u le nao. Chu gam a lut dingin, chu gam a lut dingin, kong a chun kal u le nao. Jesun lungset tah in na kou ve. Kong a hung kal un mi chonse te. Zion gam jon ding kong dang um lou. Chan gei, eihin puilhung uva i Pau Pathen thangvah in um hen lang. Bible chang ina simdoh diuva i deisah u chu ahile, Korinth lekhathot khatna bung 15, chang 20, 22. Mihem a kona thina aum jeh chun, mihem a kon maman thokitna aum tan ahi. Hijeh in itile Adam a mi jouse athi a banga, Christa a mi jouse hinsa a um ding ahi. Chang 22 a pat sim kit ute. Chutobang ma chu athi ho thokit jong hiding ahi. Monmang thei a kitu ahin, monmang thei louva kikaitho ahi. Manmo a kitu ahin, loupi a kikaitho ahi. Hanmo a kitu ahin, thahat tah a kikaitho ahi. Chang 51 a chun sim kit inge kate. Veuvin, keiman nangho thugil khat kaseipeh nahiuve. Ibonchauva ina imut lou dingu ahi. Ahinla sumkon gin nunung pen a chu, hai khat sunga mitphat kah louva, ibonchauva ikikhel soh kei dingu ahi. Ajeh chu sumkon hung ging, hung ging ding, chule athi ho chu monmang thei louva kaithouva um ding. Chule eiho ikikhel dingu ahi. Ijeh inem itile, hiche monmang thei hin monmang thei lou chu akivon a, thi thei hin thi thei lou chu akivon ding ahi. Chutia chu monmang thei in monmang thei lou chu akivon a, thi thei in thi thei lou chu akivon teng tah. Chule, jonan thina chu aval lhum tai, tia kisun chu guilhung ding ahi. Vo thina, najona hoi ham? Vo thina, nami khuton, nami don, nami denna hoi ham? Pathen in athu isimdoh ho ibonchauva dingin Pathen phattheiboh pe tauhen. Chuti hijeh chun tunin Bible in leivui chu leivui, chule vut chu vut kisoh kit ding tia Pathen thutep dungjuiyin tuni nisim 5 lha 6 kum 2025 vanghom ni nikho hin keima Pakai lhacha Reverend Seiminlen Haokip, Church Pastor in hiche ngailut umtah Pu M Ngamlun Haokip hi thokitna ngah ding hilai lhanmun a hin Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina vuilemna kanei ahitai tia ahung kikhom mipi le Pathen angsunga phondohna kanei ahitai. Hichun ama toh ikivailhahna koi tabang vailhahna a song chang jongle chang khat sep tuni kahin pe. Chai tam. Ipi le tuhin taona chomcha nei tading kate, taona nei ute. Vo Pathen, khangluite kingaina, khangthahte kinepna ka Pau Pathen. Tuni hin ka ngailut tau M Pu Ngamlun Haokip, Pakai lei kholjinna achai a, Pakai hitobang insung mite, houbung mite eidalhah nau nikho hin ama lungdamsa hi hilai muna thokitna ngahna kahin koi diu ahitan. Hitobang ama lungdamsa koi dinga Pathen vuilemna chunga adeh a hemna thalpan khangthahte ho tuchan geiya ama nahin pui bangin, tuphat in jong Pathen nangma thilbol theina ama neipui kit un lang, lomtah a kakinhou toh ding ho kachai theina diuvin jong neimapui diu ngaicha a chonsetna kaum lai tauva, thisan maluta lhatdoh a chungnung Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Tun la sao tin, un hon, pate hon nin bu in tin ju le kin khat. Photo, photo. Come on. Nikho toh jona eipeuva i Pau Pathen thangvah in umtahen. Chuteng le tuni nikho a i Pau i Pu ngailutna jal a, tha le jung hin senga himna thal pana, thangthah te hin pate ho jouse chunga kipa thu i sei u ahi. Pathen in thilpha nabolna chunga Pathen naboncha phatthei naboh tauhen. Chulai sung hin simdang kati, hetjingna, Pu M Ngamlun Haokip, apen ni nisim 30, lha 1, kum 2064. Athi ni nisim 5, lha 6, kum 2025. Hiche i simdoh u toh lhonin hiche lai, aman Pakai hung kit anga ding lhanmun le song kitung hi, mihem koi tabang engset jeh le khanset jeh a, hiche lai lhanmun song suse um kha le, Pakai Pathen in achung thu tan hen lang, ama vang gancha hen lang, mihem hijongle hetlouva subal suboi a um kha le Pakai Pathen in ngaidam tahen. Tun ijakai Pathen thangvahna, Reverend Chungkhogin Mate, ama in Pathen thangvahna taona khat in neipeh uvin tin, in lama ina che uva kholanga maicham in sem kit uve. Solchah Paul in hitin asei hi, Corinth thot khatna bung 15 chang 26 ma hin, mihing khat dinga galna khah pen chu thina ahi, ti toh lhon a tuna i pu i pau M Ngamlun ajo toh lhonin, aman kin chungchang a boina hahsatna umlouva, hichan ni eilhut jeh in Pathen henga kipa thu seina phat cheh ute. Ahing jing kikhel teh neu le hepa, hinkho neipa nangma kanei khah jeh uvin kahin thangvah uvin ahi. Tuni chan gei jong katahsan uva Pakai akin kabol uva, nidan tin phat tin a ahin kaihoi jong nangma nahi khah jeh in nangma kahin thangvah uvin ahi. Kasopi pau, ka u, ka pau, ama chungchang thudol a jong Pakai, twiseh a pat a hin puipa nangma nahin, tahsan umtah a Pakai pilhingsetna hin pui a, tuni a lhanmun ding chan gei nangman nathutep guilhunna ding chan gei hilai mun kalhut chan gei uva hin pui uva, nalhachate hon mongcha, namipite hon mongcha Pathen nangma kanei khah jeh uvin nangma kahin thangvah uvin ahi. Ka Pa theng, nathutep guilhunnan tuni nikho hin ikom mun a hin kasohpa hi leivui, leiset a kisem chu leivui a kile kit ding nati bangin Pakai, ikom mun a hin kahin koi tauvin ahi. Ahinlah nathutheng a kamu bang uvin, nangma tahsan ho hi thi jongle lhagao a thou kit ding ti neihetsah jeh uvin nangma kahin thangvah uvin ahi. Tuna jong Pakai, insung mi, aji acha, amoute hon, houbung mite hon kapun uvin hijongle Pakai, phat khat le nang koma kimuto ding kahi jeh un nangma kahin thangvah uvin ahi. Hitobang chun Pakai, tuni nikhon jong nangma natahsan na kicheh tah ahi khah le Pakai, thokit ni le nangma anga kakimuto ding jeh un nangma kahin thangvah uvin ahi. Tuni nikho a kasopipa, kapa chungchang thudol a, hung kalsong sah le lhanga u le nao ahin, tuna nalim na namel pa nasem kasopipa eidalhah jeh uva gelkhohna jal a kapanna thei khamkham a, lhanlai ho ahin, chukit le apoimo dungjuiya chom ho ahin, neh le chah ding boipi ho ahin, Pakai puldouna hinkho kaman nauva, kahina thei dolcha kapan nauva, nangman phatthei neiboh doh diu naheng kang tauvin ahi. Pa, nalhacha namanchah hichan neilhut tau le Pa, mihing kahi jeh uvin kabol khel u kasei khel u um le lungset tah in neingaidam diuvin naheng kang tauvin ahi. Ngailutna jal a hung kalsong ho jong dama akile uva Pakai, nalungsetna ngailutna vangbohna ho, naphattheibohna ho simthei cheh ding nangman umpi ding naheng kang tauvin ahi. Hiche jouse neipui jeh un kakipah, nangma kahin thangvah uvin ahi. Achapa Jesu Christa jong eilouhel a eipeuva, Pa Pathen mi lungsetna, Chapa Jesu Christa mi hepina, chule Lhagao Theng kithopina chun, tuna hikoma puldouna hinkho mang hijeng jongleng, natahsan chate ho le muntin gamtin a natahsan chate ho jouse, tule tonsot kumkho in eiumpi jingjeng tauhen. Amen. bol diu toh kilhon chun asang chet chun insunga konin thil khat kabol nom uvin. Kipa thilpeh neocha kabol nom uvin, hichu amasapen in ministry a ipanpi pastor pa, pastor pa Reverend Semiden hung dindoh uvin tin. Hiche hi insung miten kipa thilpeh a kahin pe e. Abanin, tunia kilom tah a conduct eibolpeh pau, Pa Hempusei, aman jong hung dindoh peh uvin tin. Hiche hi amani jong umtalou, upa, insung mipa, nela ni kichin hung dinga, imacha hi jong kan ti uvin tin, kasei tah in maicham hung kisem lona pen hi, mabana insunga tahsa lhagao lama kakipuihui theina diu hi kangaichat khoh pen u ahin, damtheina ijakai nataona nangol doh uva, eithei dinga hiche maicham kahung ven doh ahin, chule, hiche kichai chai le, iseisa ma bang chun ankong akisem in lungset tah in, ana lou a kile in, obe diu, ni asuh kei diu ahi ti chu achaina kahin ti inte, ti pa. Bible chang khat chang ni sim dan kating. Tua hi insung mite a dinga maicham, luidohna, insung mite lhamonna nei theina diuva taona, taokhomna inei diu hintin. Tua kikhom changse hin ihah le, hung kit utin, insung mite a maicham sem ute kiti jongle, phat chu ina tu lou ding ahitai, ajeh chu tua hi phat hung geisang jongle, chomcha hi ana kimanchah ding hintin. Insung mite maicham akoi uvin, koi tabang insung mite lhamonna dinga maicham koidoh nom um be jongle, chulai muna hi chomcha Bible sim sunga ikoi diu ahi. Bible chang khat ahin sim kate, Thuphon bung 14, chang 16 chun, chuin vana aw ahung gingin, sunin, tukal a Pakaiya thi ho changse chu anunnom ahiuve. Amaho chu atohgimna a kona cholnga dingu ahiuvin, anatoh changun anung u ajui ahijeh chun, ken lhagaovin aseije, ati kajan ahi. Aban kit na chun, John bung 14, chang 27 in simdoh kate. Lungmon kadalhah peh nahiuve, kalungmon kapeh nahiuve, kapeh hi vannoi mi peh thei ahipoi. Nalung u donsah hih un, kicha jong kicha hih un. Pathen in athu ho jouse ding phatthei boh peh un lang. Tuni dan phat in, ajou jong seitauvin, chulai Bible chang chu ivet na hile, Pakaiya thi ho changse chu anunnom ahiuve. Ahi chu amaho thohgimnauva kona cholnga ahitauve. Pakaiya dinga natoh thilbol chun tua hi anung ajui ding ahitai. Pathen thu hi agilna lomlom in, tunin jong ka insung mite ho, hung kikhom mipi ho, tuna mipa jong adam lai sunga Pakaiya dinga kisih umtah a pan ana lahna te ho, tua hi chol u ahitan, tua hi Pakaiya thilpha bol hin anung ajui a, Pakai anga nikhat tengle kipaman lallukhuh chu asan diu ahitai ti chu Bible a hin imu ahi. Abana chun lungmon kadalhah peh nahiuve. Tuna hi Billy Graham in ana sei chu, kapa athi nin kihet ding kahol in, mihem ho koma lungmonna um ham tin kana hol, kana hol ahivangin, tahsa mihem hin kihet lungmonna ding imacha kana mu poi. Lungmon kondohna Pakai ahi ti kahet phat in, Pakai kom kajot lai chun, Pathen in lungmonna tahtah eipe, ana ti. Tuni in jong, henge leiset tahsa hina in, koiham ingaito kikhen ni a, kap lou dinga, puldou lou dinga, hitia chu mihem hina ahi, tukal mipa toh, ahile cha toh, kiumkhom talou ding tile, hiche chu mi jousen kipuldou a, kilaina a, ngaina hinkho kimang ahi. Kei jong kanu le kapa thi nin Pakai lhacha kahin, mi jouse maiya lhaisel a houlim ni kati vangin, kangaito le kapa, kanu kati tengle, kahetlou kah chun kamitlhi eiti chun ana long jengin. Hiche chu hi mihem kingaina hi na. Yes, tunia insung mite jong hi, lhagao dinmun a chu mipa hi lungmonpi nauvin te hijongle, tahsa hina hi mipa ngaina, inneipu ngaina kiti hi, tunia hi, ipi ham Pathen a kona kipehlut lou uva ahile, mohmilna um talou ding ahi. Hichun tuni hin ahung kalsong changse jong hin, insung miten mipa dinmun a kona hi Pathen a kilhep lungmonna anei thei uva, lungmonna dihtah anei uva, phat ahung lhung ding te ho a hi insung mipan tohbang khai dalha, Pathen houna lam hen lang, anatohna lam hen lang, tahsa inchenna lam hijongle, hitia chu agot uva, amano theina ding uvin, tuni in, bonchauvin taona ana neipeh utin. Hichun insunga adalha inneipi hin, amoute hin, achate hin, malam hinkho lungmon anei uva, atohna lam lama lolhin nei theina diuva hi, ibonchauva ina taopeh diu hintin, taochaina, maicham lhandohna, ineh diu lhandohna keiman kahin lah ding hintin, tuhin ibonchauvin lasah um talouvin, insung mite a ding taona namang taute. O Pakai, kajinnau gamsung hi kikhenna gam ahi. Ngaichen kikhenna gam ahi, Pakai. Kikhenna hung lhun tengle, ngaina le pudohna nikho kamang jin. Hiche mihem a Pakai kanei hijongle Pathen, nangma Christa a pengthah tah nei a, O Pakai, thi jongle hing ding kahi tia, hitia chu thi le gal jou Pakai, ka lhagao lungthim u kakipah chu. Ahivang tahsa mihem hina hi, Pakai, hitobang chu tuni hi, Pakai, nangman Pakai chu ni ni, O Pakai, phat chesa sung ni Pakai chu, malam hinkho hi, lhagao hinkho, insunga dalha insung mite jouse, Pa, nangma ngaisah jeh a, insung mipa tohbang khai hi jom theina diuva, tuni insung thengpi uva kaneh u hi, keiho jouse a kacholna uva katha le jung kidodoh nei theina dingin, kaneh ding te ho jouse nang phatthei bohna khut thengtah kahin lhandoh uve. Insung mite a dinga kadei bang tah cheh uva kahung taona uva, hitalou hen tia thum thilse khel nei ngaidam un lang, kathum kha ho Pathen nang phatthei neibohpi tauvin tia chonset kaum lai tauva, thisan maluta lhatdoh, Hatchungnung Pakai Jesu Christa mina kahung tao u ahi. Nabonchauvin Pathen phatthei naboh tauhen, an nehna lam khu ajon taute. Nung ve bo. sot ding. Apuilut ding vansung gam nom a. Chu gam a lut dingin, chu gam a lut dingin, konga chun hung kal u le nao. Chu gam a lut dingin, chu gam a lut dingin, konga chun hung kal u le nao. Jesu lungset tah in na kou ve. Konga hung kal un mi chonse te. Zion gam jon ding kong dang um lou. Phat hom in hung lut in kong sunga. Chu gam a lut dingin, chu gam a lut dingin, konga chun hung kal u le nao. Chu gam a lut dingin, chu gam a lut dingin, konga chun hung kal u le nao. Ka pu jong komang ka sei chu man, sa tao na ka man a chu. Van khopi a jun ding chu ka thanop pi in tin. Adam na dinga kitao talou nom tan chi tan ta ka tao. Ka tao chai a chu na ho chu ni pi ni gel ding ham ka kisih. Jingkah ka pu khulung koma, he pu chi dei tai ka ti chu ka mangai ho ta ka mu ta chu. Tuni mi ni thi de ka ti la, kan sa on thi chapang ka he. Ka pu khulung in sei. Kitah dan chu, in kha chu me. Na pa. Ka pa na, na mi kha kha se. E ba ma na he ni sa ya ni sa. Ano ngol ta, ano ngol ta. Lord. God, Heavenly Father, ati van langa sa ta. Oh, Pathen, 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 Pathen. Chia thu kiho, kikal mo. Amen. Hallelujah. Chia su lung si la ko. Pathen mite na hung pe. Atan ding konin sa pauvin taona mang e. Pathen na ko. Kipapi em va. Lord, Heavenly Father. Oh, Pathen toh kimuto chu. Hiche ho hi sa. Pathen toh kimuto chu na. Oh, Lord, ta ko. Pathen. Na. Ka kipana chu tahsan, mihem hi ja sopi, ma hi le ka nei sopi. Ka gel ji se da ka thoh jou lou da, a ta ka ko ba ma, ka kipa mong mong ama lo. Tu ji na ka ta ba ni lungset a, a hai tan lam chau kai la lo ba na, o lo la hi chu ana. Lam ha ni ke la bol ta he u chi na hin, chi na hin ha. Ka ngaina lai a chi na hin ka dei pi a kap ni hi ba ta in, ta ho nan jam cha, i koi in ti. Ei ni ki ngai, ni ngai lo, ei ni ki ngai lo, ka ti. Ka mang ta lo ding a lo bai la. Sang mo mo ni. Lo pi na. Mang jen lu na hi na. Ka dam dam le, lam ko, na mai cha ni ka sim le, ta ni mi he ka dam dam le mai cha ni ka sim le. Mai cha ni sim le. Sochatna kong nikhat kaltou ding, Jesu sochatna kong tol ahi. Kong sunga chun namtin kimsoh ding.